བར་དུ་ལས་ཞུགས་ནས། འགྲོ་ལ་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་བ་དང་། བདག་གཞན་རྒྱལ་རྣམས་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོར་བསྔོ། མཎྜལ་ལོ། ས་གཞི་དཔལ་གྱི་ཆོས་རྣམས་ཆོས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་ཇི་སྙེད་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཆོས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི། བདག་གིས་ཇི་སྙེད་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཆོས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་ཇི་སྙེད་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་དེ། ཁྲིད་དེ་ལམ་རིམ་ཡིན་པ། ལམ་རིམ་ལ། དེ་དང་པོ་ལམ་རིམ་གཙོ། འདི་དེ་དེ་རེད། ལམ་རིམ་དེ་འགོ་འཛུགས། ཆོས་ཀྱི་ལམ་གྱི་སྒྲོན་མ་རེད། ལམ་རིམ་གཙོ་བོ་ཆེན་པོ་འདི། དེའི་འགྲེལ་བ་ལ་དེ་ནི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ། བྱང་ཆུབ་ལམ་རིམ་ཆེན་མོ་འདི། དེ་ནི། དེ་ལ། ལམ་གྱི་ཀུན་བྱེད་དུ་བགྱིས་པ། ནུ་མ་གོ་གི་ད་ནི་དོན་ལམ་རིམ་འབྲིང་པ་དེ་མཛད། དེ་ནི་རྗེ་རང་ཉིད་ཀྱིས་དེ་ནི། ག་རེ་ཟེར་ན། ཉམས་མྱོང་ཡོད་པའི་སྟོབས་ཀྱིས་མྱོང་གི་ཟེར། རྟོགས་པ་རྒྱུད་ཆུང་གི་སོ་མྱོང་གི་ཤེས་ས་ལ། དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་ལམ་རིམ་ཆུང་ཟེར། དེ་ནས་ཡང་ད་བྱང་ཆུབ་ལམ་རིམ་ཆུང་གི་ཟེར། འོ་དེ་གཅིག་རེད། ཤེས་གཅིག་རེད། ད་དེ་རེད། So, the today, the teaching will be on Lamrim, the stage of path to enlightenment. So, based on the root text by Lama Atisha, Lamp for Path to Enlightenment. So, that is the root text of the Lamrim, or the greatest path to enlightenment. And based on that, Lama Tsongkhapa has composed different versions of commentary on this stage, the path to enlightenment. So the first one is the Great Lamrim, the great exposition of the stage of path to enlightenment. And then he also composed the middle version of Lamrim, the medium version of Lamrim, medium Lamrim. And then he also composed the short Lamrim, the abbreviated Lamrim, the stage of path to enlightenment, that which he expressed his own realization through his own the realization or insight into the stage of path to enlightenment. So it is also known as the Song of Experience or the Lines of Experience, and also it can be called the shortest Lamrim. Ngày hôm nay là buổi đầu tiên khóa giảng, thầy sẽ giảng về một bài pháp do Lama Tsongkhapa. Cái lúc mà Phật pháp mà đi từ Ấn Độ qua Tây Tạng, nhờ một vị thầy tên là thầy Lama Atisha viết ra một bài luận gọi là Bồ Đề Đạo Thứ Luận, Lam Rim đó. Lam Rim là cái con đường tuần tự đưa đến giác ngộ. Thì khi mà ngài Atisha viết bài đó là thu tóm toàn bộ Phật pháp nằm trong cái bài pháp đó thì đem vào cho người Tây Tạng. Thì Lama Tông Khách Ba dựa lên bài pháp đó của thầy Atisha đã viết ra một số bài luận để giảng về cái bài pháp đó. Thì Lama Tông Khách Ba viết ba bài luận. Bài dài nhất gọi là Lam Rim Đại Luận. Bài thứ hai là Lam Rim Trung Luận. Và cái thứ ba là Lam Rim Tiểu Luận. Thì cái bài Lam Rim Tiểu Luận này, vì ngài Tông Khách Ba dựa vào chứng ngộ của chính mình để viết ra cái bài luận này, nên bài này còn được gọi là Chứng Đạo Ca. Khóa tu học lần này, thầy Dawa sẽ giảng về cái bài Chứng Đạo Ca là bài luận của Lama Tông Khách Ba. དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལམ་རིམ་ཟེར་དགོས་དེ་ལ་ག་རེ་ཟེར་ན། ལམ་རིམ་ཟེར་དགོས་དེ། དེ་ནི་ཤེས་པའི་ཆུང་ངུ་ཙམ་རེད། ཆེན་པོ་ལམ་བསམ་གྱི། དེ་ནི་འབྲས་བུ་དང་བཅས་པ་མཐའ་སྤོ་བ། དེ་ནང་ཚེ་གཅིག་ལ་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་རིམ་པ་ལ་སྦྱར་ནས། བསམ་པའི་ཚིག་ལམ་རིམ་ཁྲིད་ལམ་གྱི་རིམ་པ་དེ། So why it is, the text is known as a Lamrim? So it literally it means the stage of path. Lam is the path and the stages of the path. So that Lamrim has a stage of like three different levels of practitioners or the three different levels of motivations that one can undertake the practice. So it's known as the practice or the path of small scope, the path of medium scope, and the path of great scope. So this, the Lamrim text contains all the paths of three different capacity of beings. Vì sao cái pháp này lại gọi là Lam Rim? Thì cái ý nghĩa của cái chữ Lam Rim đó là con đường tu tuần tự theo từng giai đoạn. Pháp này đúng ra là bao gồm con đường tu dành cho ba loại căn cơ: những người thượng căn, những người trung căn hay là những người hạ căn đều có thể bước theo cái đường tu này để mà đi đến giác ngộ. Dạ, xin hỏi phía sau có nghe được rõ không? Hơi nhỏ thôi. Dạ. Hễ mà hầu như tới khi nói nhỏ quá mà nghe không được thì xin cho biết là nói lớn tiếng lên một chút. དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེ་ནི་ཤེས་པའི་ཆུང་ངུ་ང་རང་ལ་ད་ལམ་གྱི་རིམ་པ་དེ་དེ་ན། དེ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་གསུམ་པོ་དེ་ལ་འབྲས་བུ་ག་རེ་ཡོད་ཟེར་ན། ཤེས་པའི་ཆུང་ངུའི་ལམ་ཉམས་སུ་བླངས་ནས་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་ཕན་ཆད་ལ་སྨིན་གྲོལ་གོ་སྐབས་དང་། དེ་ནི་ཡོད་དེ། ཨོ་དེ་འདྲ་རེད་རེད་བ་ད། ངན་འགྲོ་མི་ཤེས་པའི་ཆེད་དུ། ངན་འགྲོའི་སྒོ་བཀག་པ་དང་། དེ་འདྲ་ཡོང་གི་རེད། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ལམ་ཟེར་ཡ་དེ། ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ཙམ་མ་ཡིན་པ། འཁོར་བ་སྤྱི་གི་སྡུག་བསྔལ་གང་ག་སྤོང་ནས། འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཐབས་ཀྱི་འབྲས་བུ་ཙམ་གཏོང་བ། དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་ཟེར་མཁན་དེ། སྡུག་བསྔལ་ལས་རང་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་བ་ཙམ་མ་ཡིན་པ། སེམས་ཅན་གཞན་གང་ག་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་བདེ་བ་འདོད་པ་ཅན་དེ་ཡིན་ཙང་། རང་གཞན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཡིན་ཏེ། ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་རིན་པོ་ཆེ་ཐོབ་པའི་ཆེད་དུ། ལ། དེ་ནི་ཉམས་སུ་བླངས་ནས་བླང་དོན་དུ་ཟེར་ཡ་ཡོད་དེ་ལ། ཀུན་སློང་སྒོམ་པའི་ལམ་གཙོ་བོ་ཅི་བསམ། So, the three levels of practitioners, such as the practitioner of small scope, so the result is that by undertaking the practice of a small scope, so that it helps ones to prevent from falling down to the lower realm and helps ones to achieve high rebirth in next life, such as human and gods and demigods. And then the practitioner of the medium scope, the path of medium scope is that not only that one, like, that prevents ones from falling down to the lower realm, but rather that the practice help ones to liberate from samsara or the cycle existence, that free from suffering and the cause of suffering, and that the result is the nirvana or the liberation. And then the great scope, the practitioner of the great scope or the Mahayana practitioners, so not only motivate to overcome one's own suffering, but rather that since all sentient beings do not want suffering and want happiness as oneself, so that the aim is to achieve Buddhahood in order to lead all sentient beings into the state of liberation of Buddhahood. So that is the motivation of the great scope or the Mahayana practitioner. So therefore, the three different levels of practice comes under the three different levels of motivations. Khi nói về ba loại trình độ căn cơ của người tu, nếu mà tu theo pháp Lam Rim này trong cái giai đoạn của cái trình độ căn cơ của người hạ căn, thì đường tu trong giai đoạn này sẽ giúp người tu không sa vào ác đạo, nghĩa là không sa vào ba cái cõi thấp là cõi địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh. Mà theo cái pháp tu này thì người hạ căn sẽ đạt đến được ba cái cõi thiện đạo là cõi người, cõi trời, cõi Atula, nghĩa là sinh lên những cái cõi cao hơn, không có sinh vào những cái cõi thấp kém. Nếu bước vào cái giai đoạn tu của người trung căn thì không những là không sa vào ác đạo mà người tu còn có thể thành tựu giải thoát luân hồi, đạt được niết bàn giải thoát, nghĩa là lục đạo luân hồi là không có trầm luân ở trong đó nữa. Đó là cái giai đoạn tu của người trung căn. Nếu bước vào cái giai đoạn tu của người thượng căn, đi theo con đường này, thì không những là đạt được niết bàn giải thoát, mà còn đạt được đến cả niết bàn của Phật, tức là đạt được Phật quả. Thì không những chỉ là giúp mình giải thoát mà còn có cái đi với cái đại nguyện là có được khả năng để mà giúp đỡ tất cả chúng sinh cùng được giải thoát. Đó là ba cái loại căn cơ tùy vào ba cái mức độ tâm nguyện của người tu. ད་དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ། དེ་ནས་དེ་འདྲའི་ལམ་གསུམ་པོ་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་ཇི་མ་ཇི་བཞིན་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བཤད་པ་ལ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར། བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར། འདི་བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་དགོས་ཡོད། སྤྱིར་བཏང་ནི་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཙམ་ཡང་ཉམས་སུ་ལེན་ནས་དེ་ན་བཞག་བཞག་ལས་དེ་རེད་མི་འདུག་དེ་ནི་འོ་ཡོད་དེ། ཐར་པའི་བདེ་བ་ཐོབ་ཙམ་གྱི་དེ་ན་བཞག་ནས་དེ་ཡང་རེད་མི་འདུག་ཡང་དག་པར་རྫོགས་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ཆེད་དུ་ལམ་འདི་གསུམ་པོ་དེ་གང་བྱས་ནས་ཐིག་ཤེས་ཡིན་ས་ལམ་གྱི་རིམ་པ། བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར། བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ། སངས་རྒྱས་པའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་ཡང་རེད། So, therefore, that in order to undertake or practice the three paths, three levels of stage or path, so that one has to understand all the details, the precise of the gradual stage, of step by step of the path, how to practice. So just by understanding or practicing that the path of small scope, that which helps us to prevent from the falling down to the lower realm, is not sufficient, it's not enough. And also just by undertaking the practice of the medium scope, which help us to achieve the personal liberation and everlasting peace, also is not sufficient. So then we must dedicate our practice in order to achieve the Buddhahood. So therefore, the title of this text is called the path, the stage of path to full enlightenment. So therefore, our motivation to undertake the practice or to listen to the teaching should have the motivation of the great scope in order to achieve Buddhahood. Để có thể tu theo cái con đường của ba loại căn cơ này, người tu cần thấy rõ và hiểu rõ từng bước, từng bước một cần phải tu như thế nào. Thì khi mà tìm hiểu và tu hành theo từng bước một như vậy, tu theo con đường hạ căn, thì đến một lúc nào đó sẽ thấy con đường hạ căn nó không đủ, cần phải bước vào con đường của trung căn. Khi bước vào con đường tu của trung căn thì sẽ thấy là con đường này nó cũng không đủ, cần phải bước vào con đường thượng căn, là con đường vì lợi ích của chúng sinh mà thành Phật. Vì vậy cái tên gọi của pháp tu này đó là cái con đường tuần tự cho đến khi đạt giác ngộ viên mãn. Thành ra khi bước vào, tất cả sẽ bước vào cái tâm nguyện lớn nhất là cái tâm nguyện thành Phật vì lợi ích của chúng sinh. Đó cũng chính là cái tâm nguyện Đại Thừa đó. ད་ནི་རང་དེ་གསུམ་གྱི་རིམ་པ། རིམ་པ་ཡིན་ཕྱིར་གསུམ་གྱི་རང་དང་། ང་ཚོ་ནི་ད་འདི་གསུང་གི་གང་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན། དེ་དང་པོ་ལམ་རིམ་བསྡུས་པ་དེ་ཁྱད་པར་རྒྱས་པ་དང་། སྦྱོང་དངོས་གཉིས་འདུག་ཁྱད་པར་རྒྱས་པ་དེ་ལ་འདི་རེད། རྒྱས་དང་། འདི་ཡིན་ཟེར་ན། ད་རྒྱས་རོ། འོ། ཕྱིན་རྒྱས་ཟེར་ན། འདི་འདྲ་ཡིན། ཕུན་ཚོགས་ཀྱི་ནི་དེའི་སེམས་ཀྱི་སྐབས། མཐའ་ཡས་འགྲོ་བའི་རེ་བ་སྐོང་ནས་སམ། མ་ལུས་ཤེས་བྱ་ཇི་སྙེད་འཛིན་པའི་ཚུལ། ཤར་གྱི་གཙོ་བོ་དེ་ལ་འདི་ཕྱག་འཚལ། ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་ཇི་སྙེད་སྟོན་པའི། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ནི་མཆོད་པར་བརྗོད་པ། བསྟན་པ་བསྟན་པའི་སྙིང་ནང་། བསྟན་པ་མཆོད་པར་བརྗོད། བསྟན་པ་ཤེས་བྱ་ཐུབ་པ་ལ་ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་ཇི་སྙེད་སྟོན་པའི་སྐབས་སུ། ཁྱེད་རང་གི་བཀའ་དེ། ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དགེ་ལེགས་དུ་མ་ལ་བསྟན་ཡོད་པ་ཡིན་ཚེ་ཕུན་ཚོགས་དགེ་ཞི་བ་མང་པོ་བསྟན་ཡོད། ད་འདི་ཡིན་པ་རེད། སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཀའ་མཚན་བཟང་པོ་38་ཡོད་ཡིན་ཏེ། འཇིགས་མེད་རང་བཟོ་ཡོང་བ་མ་རེད། དེ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་དགེ་བ་མང་པོ་ཞིག་བསྟེན་དགོས་ཡིན། དེ་ལྟར་ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་ཞེས་བསྟན་པར་བྱེད། དེ་ནི་རྒྱས་འབྲིང་གི་རིམ་པར་བཤད་དེ་ཀྱང་། ཕུན་ཚོགས་དགེ་ལེགས་ཞེས་བསྟན་པའི་བཀའ། མཐའ་ཡས་འགྲོ་བའི་རེ་བ་སྐོང་ས། བཀའ་དེ་ལྟ་བུ་དང་ལྡན་པའི་དེ་ནི་ཡུལ་གྱི་བསྟན་པ་ཤེས་བྱ་ཐུབ་པ་དེ། མཐའ་ཡས་པའི་འགྲོ་བ་གང་ག་རེ་བ་སྐོང་བའི་གསང་སྔགས་ལ་འདུག་མཐའ་ཡས་པའི་འགྲོ་བ་གང་ག་རེ་བ་སྐོང་བའི་གསང་། རེ་བ་སྐོང་བའི་གསང་གསུམ་ག་རེ་ཟེར་ན། སངས་རྒྱས་གསང་གསུམ་ཡང་ལ་ཐུགས་རྗེ་དང་ལྡན་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ཙང་སོ་སོའི་འདོད་པ་དང་མཐུན་པའི་དོན་བསྟན་གྱི་རེད། དེ་ནི་ག་རེ་ཡིན་པ་ད་སོ་སོའི་འདོད་པ་དང་མཐུན་པའི་དོན་བསྟན་པ་དཔེར་ན་དེ་གསུམ་ཡན་ལག་ཁྲི་བཅུ་རེད། དེ་ནང་བཞིན་ཁོང་གསུམ་གྱི་ཡན་ལག་ལ་མང་པོ་ཞིག་ཚང་འདུག་རེད། གཞན་དང་མི་འདྲ་བའི་གསུམ་ཡིན་ས་རེད། དེ་མཐའ་ཡས་པའི་འགྲོ་བ་ག་ཚོད་ཡོད་ན་ཡང་རེ་བ་སྐོང་ཐུབ་པའི་གསུམ་ཞིག་རེད་ཟེར་གསུངས་ཀྱི་ཡོད། དེ་ནས་མ་ལུས་ཤེས་བྱ་ཇི་སྙེད་གཟིགས་པའི་ཐུགས་རེད་བ། མ་ལུས་ཤེས་བྱ་ཇི་སྙེད་གཟིགས་པའི་ཐུགས་ཟེར་དུས། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཐུགས་དེ་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། ཐུགས་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས། ཐུགས་རྣམ་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ཡེ་ཤེས་དེ། ཤེས་བྱ་མ་ལུས་པར་གཟིགས་པ་རེད་ཟེར། ཤེས་བྱ་ཇི་ལྟ་བ་དང་ཇི་སྙེད་མ་ལུས་པར་གཟིགས་པའི་ཡེ་ཤེས་ཡིན་ཙང་། སྨྲ་བའི་ཤེས་ནས་ཆོས་ཉིད་འཛིན་པའི་ཐུགས། ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་འཛིན་པའི་ཐུགས། དེ་འདི་བསམ་བློ། So the text contains the stage of path of the three different levels of practitioners or three schools. So at the beginning of the text, Lama Tsongkhapa make salutation or praise to Buddha Shakyamuni. So he reads, "I prostrate before you, Buddha, head of Shakya clan. Your enlightened body is born out of 10 millions of positive virtues and perfect accomplishment. Your enlightened speech grants the wish of limitless beings. Your enlightened mind sees all knowledgeable as they are." So that at the beginning of the text, Lama Tsongkhapa make salutation to the quality of his Buddha's body, speech and mind. So that is your body that is born or produced by excellent virtues, that billions of virtues. You know, your body does not come or produce without any cause and condition, but rather that Buddha's, your excellent body, such as qualified by 32 major marks and 80 minor marks of Buddha's body. It is produced out of excellent billions or millions of virtuous actions. And not only that, that the quality of your speech is that this is that Buddha has the 60 eloquence of speech, you know, 60 different type of tunes of, and that which fulfills the wishes of limitless sentient beings, because that all his words and his teachings are taught according to the wish and the predispositions of different people, different disciples, so that which fulfills the wishes, or that which grants the wish of all sentient beings. And then his mind, your mind, has the quality that which knows all the object of knowledge, that all the conventional knowledge and ultimate knowledge. So in general, that you understand all the reality, all the ultimate nature of all phenomena, so that I make salutation to you. Bây giờ thầy bắt đầu giảng về chánh văn của bài Chứng Đạo Ca. Ở đây chúng ta có hai cái bài dịch, một bài là thi kệ, Hồng Như dịch, còn bài kia là trong cái tập này, không biết mọi người có, mỗi người có được một cái hay không. Thì ở trong này có một bài anh Châu dịch ra thành văn xuôi đó, hai bài có thể bổ túc cho lẫn nhau. Thì trong cái câu thứ nhất, Đức Tông Khắc Ba, trong cái câu đầu tiên mở là lời tán dương, đảnh lễ Đức Phật. Thì trong câu tán dương đảnh lễ Đức Phật, chúng ta đọc như thế này: Con xin chí thành đảnh lễ Đức Phật, là người đứng đầu dòng họ Thích Ca, thân Phật nhiệm màu phát sinh ra từ vô vàn, cùng với vô vàn thành tựu viên mãn. Ngữ Phật nhiệm màu hoàn thành ước nguyện vô lượng chúng sinh. Ý Phật nhiệm màu thấy hết khắp cả đúng như sự thật. Là cái câu đầu tiên ở trong bài Chứng Đạo Ca. Ở đây chúng ta thấy khi trong cái lời tán dương Đức Phật, Ngài Tông Khách Ba có nói về tất cả những cái tánh đức, thiện đức của Đức Phật, thân Phật. Thân Phật không phải là không có nhân mà thành, cũng phải có những cái nhân tố để có thể tạo nên được cái thân nhiệm màu của Đức Phật. Thì ở đây nhân tố tạo nên được thân Phật đó là tất cả những cái thiện hạnh, vô lượng thiện hạnh mà Đức Phật đã từng làm trong quá khứ. Nhờ vào cái nhân đó và nhờ vào tất cả những thành tựu viên mãn của Đức Phật mà có thể có được cái thân Phật với đầy đủ những cái sắc tướng chính phụ, 32 tướng, 32 tướng chính hay 80 tướng phụ, 32 tướng chính và 80 cái tướng phụ của Phật. Tất cả đều đến từ những cái việc làm Phật đã làm trong quá khứ, tạo thành cái nhân để đặt thành cái thân Phật đó. Lời nói của Đức Phật cũng rất là nhiệm màu, vì cái lời nói của Phật từng chữ từng lời nói ra luôn luôn thích hợp với người nghe. Người nghe có cái sở nguyện, có cái khả năng như thế nào thì lời Phật sẽ vừa đúng với cái khả năng của người đó để mà nói, gây được, tạo được cái lợi ích lớn lao cho người nghe. Và cái ý của Phật cái tâm của Đức Phật, cái tâm nhiệm màu có thể nhìn vào sự vật và thấy được rõ ràng cái chân tướng đúng như cái sự thật nó là như vậy. Đó là cái lời tán dương Đức Phật của Ngài Tông Cắt Ba. དེ་ཡང་བོང་བུ་བསྟན་པ་ཟེར་བ་ཅིག་དགོས་ཡ་དེ། ཨ་འདི། ང་རང་ཚོ་འདི། ལམ་རིམ་གྱི་ཁྲིད་འདི་ག་ནས་ཡོང་བ་ཟེར་ན། དང་པོ་གཟུགས་སངས་རྒྱས་ནས་ཡོང་བ། དེ་ནས། དམ་པ་ཕ་མ་གི་གདམས་ངག་ཏུ་ལྡན་པ། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ཡོང་དང་། གཟུགས་ཀྱི་སངས་རྒྱས་སམ། དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་རིམ་པ། སོ་སོའི་བླ་མ་གོང་མ་ལ་ཐུག་མན་ངག་དེ་མ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་རེད། རེད་བ། དེའི་ཕྱིར་ཐེངས་འདི་ནས་མར་རིམ་པ་དེ་བསྟན་ཡོང་གི་འདུག་དེ་ཡིན་ཟེར། བོང་བུ་བསྟན་པ་ལ་དེ་ཡིན་རེད། དེ་ནི་བསྟན་འཛིན་གསུངས་འདུག So, བསྟན་པ་དེ་ཡིན་ཆོག་དེ་ཡིན་མཛད་པ་གང་གི་ཁ་དང་། ཤིན་ཏུ་ཆེན་པོ་གནང་འདུག་ཡང་ཡང་ཆགས་སོ་ཡིན། ལགས། དེ་རེད། འདི་ནི་བསྟན་པ་དེ། འགྲན་ཟླ་མེད་པའི་སྟོན་པ་དེ། ཅི་ཞིག་ཕྱོགས་ག་རེ་ཟིན། དེ་ནི་རྒྱན་མཛད་པ་གང་གི་ཁ་སྣང་། ཁ་སྣང་གི། རྒྱན་ཡིན་མཛད་པ་ག་རེ། ཕན་ཐོགས་ག་རེ་བཟོ་དགོས་ན་བློ་ཐུབ་ཡོད་སྣང་སེམས། དེ་ཁ་གི་མཁྱེན། རྒྱན་ཡིན་མཛད་པ་གང་གི་ཁ་སྣང་། གྲོགས་མེད་གཞན་དུ་ཐུབ་པའི་སྣང་ལ། གྲོགས་མེད་ཐུབ་ཐུབ་འདུག་གྲོགས་མེད་གཞན་དུ། སྤྲོས་པའི་སྣང་རུང་གྲོགས་མེད་གཞན་དུ། སྤྲོས་པའི་སྣང་རུང་འདྲ་མི་འདྲ་སྟེ། དེ་འདི་གི་མོ་ཧོ་འཇམ་དབྱངས་དེ་ཚང་ཚང་རེད། རྗེ་བཙུན་འཇམ་དབྱངས། མོ་ཧོ། མོ་ཧོ་ཟེར་ན་འདི་རེད། གསུང་གི་ཆང་རེད། རྗེ་བཙུན་འཇམ་དབྱངས་དང་མོ་ཧོ་གཉིས་ཡང་དེ་རེད། ཡ། So the reason why that Lama Tsongkhapa make salutation initially to Buddha Shakyamuni is because the Buddha is the source of the teachings, the Buddhism and the teachings, because the Lamrim initially is come from, taught by Buddha himself, so that from Buddha that he has passed down the lineage of that his teaching, then the unbroken lineage has been carried by different master, you know, passed from one master to another master, so that still that the unbroken lineage of that particular different type of teaching exists today. So therefore that initially that he has make salutation or praise to Buddha Shakyamuni. Then the second verse reads, "I prostrate before you, Maitreya and Manjushri, the supreme spiritual children of this peerless teacher, assuming responsibility to further all Buddha's enlightened deeds. You sport emanation to countless worlds," so that the Maitreya and that Manjushri are the supreme son or the heart disciple of Buddha Shakyamuni, and also that they bear the responsibility to flourish the Buddha's enlightened deeds or activities through different type of emanations, and that they have to take responsibility and flourish that Buddha's teaching or the Buddha's good activities in different world system through different emanations. So therefore, one make homage to Lama Tsongkhapa, make homage to Manjushri and Maitreya. Lý do mà Ngài Tông Khắc Ba tán dương đảnh lễ Đức Phật như vậy, đó là vì tất cả những cái giáo pháp, Phật pháp mà chúng ta học ngày hôm nay đều đến từ Đức Phật. Đức Phật là bậc đại đạo sư đã dẫn dắt và chỉ dẫn chúng ta những pháp tu này. Thì pháp của Phật truyền từ Đức Phật truyền xuống thành một dòng không gián đoạn, từ Phật qua những cái bậc đạo sư đời này qua đời khác tiếp nối và giữ gìn một cách nguyên vẹn cho đến ngày hôm nay chúng ta vẫn có thể tiếp tục được học hỏi. Thì sau Đức Phật đó là hai vị Đại Bồ Tát Di Lạc và Văn Thù, đó là cái câu kệ thứ hai. Con xin đảnh lễ Bồ Tát Di Lạc, Bồ Tát Văn Thù, là bậc trưởng tử của đấng đạo sư không đâu sánh bằng. Hai vị là người giữ gìn thiện hạnh của mười phương Phật, thị hiện sắc thân hằng sa cõi giới. Hai ngài Di Lạc và Văn Thù là hai bậc trưởng tử. Nói trưởng tử có nghĩa là đệ tử mà đứng hàng đầu của Đức Phật. Thì hai ngài có cái trách nhiệm là giữ gìn hoằng dương Phật Pháp trên vô lượng cõi thế. Đó là lý do vì sao trong câu thứ hai chúng ta đảnh lễ Bồ Tát Di Lạc và Bồ Tát Văn Thù. འདི་ནི། འདིའི་མཛད་པ་གང་གི་ཁ་དང་དོན་གསུམ་འཇམ་དབྱངས་ས། འདིའི་མཛད་པ་གང་གི་ཁ་དང་རེད་བ་དེ། ཡེས། དེ་རེད། མཛད་པ་གང་གི་ཁ་དང་། མཛད་པ་གང་གི་དེ་ལ་དེ་གང་ཁུར་དུ། དཔེར་ན། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསང་དུ་སྐྱེས་པའི་མཛད་འོ་རྣམས་མེད་ན་དེ། ཤེར་ཕྱིན་མདོ་སྡེ་རིན་པོ་ཆེ་རེད། ཤེར་ཕྱིན་མདོ་སྡེ་རིན་པོ་ཆེ་རེད། ཤེར་ཕྱིན་མདོ་སྡེ་རིན་པོ་ཆེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསང་དུ་སྐྱེས་པའི་མཛད་ཡིན་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ནི། ཆོས་རྣམས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ཤིན་ཏུ་མཐར་ཐུག་གནས་ལུགས་ཕྲ་མོ་ཤེར་ཕྱིན་མདོ་སྡེ་རིན་པོ་ཆེ་བསྟན་རེད་བ། དེ་དངོས་བསྟན་ལ་བསྟན་རེད། དེ་བསྟན་པའི་གི་དོན་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་གནས་ལུགས་དེ་རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་ནས་ཀླུ་སྒྲུབ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བརྒྱུད་ནས་ཚུལ་ཟབ་མོ་ལྟ་བརྒྱུད་ཟེར་གྱི་འདུག་རྒྱ་ཆེ་བའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ག་ནས་བརྒྱུད་རེད་ཟེར་ན། འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ནས་བརྒྱུད་རེད། འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ནས་རྗེ་བཙུན་བྱམས་མགོན། རྗེ་བཙུན་བྱམས་མགོན་བརྒྱུད་རེད། རྗེ་བཙུན་བྱམས་མགོན་ནི་སངས་རྒྱས་དངོས་སུ་གསུངས་པ་རེད་བ། ད་དཔེར་ན། རྗེ་བཙུན་སངས་རྒྱས་ནི་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ནི་མ་ནོར་མ་འཁྲུལ་བ་འདྲ་སྟེ། རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་ནི་ཚིག་བརྒྱུད་རེད། ད་རྒྱ་ཆེའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ། དེ་ཡང་ཤེར་ཕྱིན་གྱི་མདོའི་ཤུགས་བསྟན་གྱི་དོན་རེད། ཤེར་ཕྱིན་གྱི་མདོའི་ཤུགས་བསྟན་གྱི་དོན་དེ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་གཏན་ལ་ཕབ་ནས་དེ་དེ་ནི་དེ་ནི་ཁུངས་བྱུང་བ་རེད་ད། དེ་ཡིན་ཙང་དེ་གི་དོན་དེ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པ་གཏན་ལ་ཕབ་ཡིན་ཙང་། བུད་མེད་གཞན་ལས་རྒྱལ་ཡིན་ཁ་སྣང་ཟེར་ད་དེ་རེད། So here this is assuming the responsibility to further all Buddha's enlightened deeds, so that among all the Buddha's teaching, the treasure-like teaching or the essential teaching is the perfection of Wisdom Sutra. So that from Buddha that passed down to Manjushri, and from Manjushri passed down to the Nagarjuna, Nagarjuna, so that they are the, sorry, the profound view lineage that we talk about emptiness or the ultimate reality of all phenomena. And then the another aspects of Buddha's teaching, which is the method aspect, the skillful means, the teachings on extensive deeds of Bodhisattva. So that is from Buddha that passed down to Maitreya, from Maitreya to Asanga. So therefore that the Manjushri and the Maitreya that who unmistakably elucidate or interpret the Buddha's teachings on profound view and extensive deeds without any mistaken. So therefore, there are, this is, that these two great masters that they assume the responsibility to further the Buddha's deeds, enlightened deeds. Như chúng ta vừa nói, hai bậc đại đệ tử của Đức Phật, hai bậc đệ tử Bồ Tát, đại đệ tử là Ngài Bồ Tát Di Lạc và Bồ Tát Văn Thù. Cả những cái giáo pháp của Phật dạy có thể quy nạp lại thành hai phần chính, đó là phần trí tuệ thâm sâu và phần phương tiện quảng đại. Thì cái dòng trí tuệ thâm sâu được Đức Phật truyền xuống cho Bồ Tát Văn Thù giữ gìn, và từ Bồ Tát Văn Thù truyền lại cho Ngài Long Thọ, đó là phần tu thâm sâu. Còn phần phương tiện quảng đại thì từ chính Đức Phật truyền xuống cho Bồ Tát Di Lặc, rồi từ Bồ Tát Di Lặc truyền lại cho Ngài Vô Trước. Vì vậy, hai bậc đại đệ tử Bồ Tát, đó là Bồ Tát Văn Thù và Bồ Tát Di Lặc, là người giữ gìn chánh pháp của Phật. Và các tổ, có tổ Long Thọ và tổ Vô Trước, cũng là tiếp tục giữ gìn dòng truyền thừa một cách không sai lầm, trọn vẹn tinh túy của Pháp của Đức Phật. Thì đó là cái phần mà trí tuệ thâm sâu là bao gồm hết cái hệ kinh Bát Nhã, là về tất cả những cái tri kiến về chân tướng của sự vật. Còn phần phương tiện quảng đại là bao gồm tất cả những cái thiện hạnh của các đấng Bồ Tát, thiện hạnh của Phật, của Bồ Tát là nằm trong phần phương tiện quảng đại. Thì một bên là cái tri kiến, một bên là cái hành động. Hai cái đó bổ sung cho nhau được thành hai cái dòng tu chính yếu ở trong Phật. Không hẳn là hai dòng tu tách lìa mà thành hai cái phần chính yếu ở trong Phật pháp. ཤིན་ཏུ་དཔའ་བ་དང་། ཨ་ནི་ཡིད་དགོངས་པ་ནན་ཏན་བཞག་ནས་ལུས་ཐུང་ངུ་ཡིན་ཟེར། དེ་ཟེར་རོ། ཤིན་ཏུ་དཔའ་བ་དཀའ་བ་བརྒྱ་ཡི་ལམ། ཇི་བཞིན་དགོངས་པ་འདྲེན་མཛད་འཛམ་གླིང་རྒྱན། སྤྱོད་ཚུལ་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་ནི་ས་བསམ་ན། ཡོངས་སུ་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་བདག་ཕྱག་འཚལ། འོ་དེ་རེད། ཤིན་ཏུ་དཔའ་བ་དཀའ་བ། ཤིན་ཏུ་དཔའ་བར་དཀའ་བ་བརྒྱ་ཡི་དབྱངས། དེ་ཤིན་ཏུ་དཔའ་བར་དཀའ་བ། ཤིན་ཏུ་གོ་དཀའ་བ་རེད་ད། བརྒྱ་ཡི་དབྱངས་ཇི་བཞིན་དགོངས་པ། འདྲེན་མཛད་འཛམ་གླིང་རྒྱན། ཇི་བཞིན་དགོངས་པ། དགོངས་པ་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་འགྲེལ་བར་མཛད་ཀྱི། འདྲེན་མཛད། ཇི་བཞིན་དགོངས་པ། འདྲེན་མཛད། འཛམ་གླིང་རྒྱན། འཛམ་གླིང་རྒྱན་དུ་བྱུང་ནས་ཟེར་རོ། ཀླུ་སྒྲུབ་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་ནི་ས་བསམ་ན། ཀླུ་སྒྲུབ་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་ས་བསམ་ན། ཡོངས་སུ་གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་བདག་ཕྱག་འཚལ། ས་བསམ་ན་གྲགས་པའི་དེ་ནས་ཡིད་ཀྱི། ལ་སོགས་པ་དེ་དག་འཛམ་གླིང་རྒྱན་དུ་བྱུང་བའི་དེ་ཚོ་ལ་ཕྱག་འཚལ། གྲགས་པའི་ཞབས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ། གཉིས་ནི་མེད་པའི་སྐུ། ཟབ་མོ་ལྟ་བ་རྒྱ་ཆེ་བཤད་པའི་ལམ། ངང་ནས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པའི་གནད་བསྡུས་པའི། གདམས་འདྲེན་མཛད་མ་ཉམས་མཛད་ལ་འདུད། དེ་རེད། ད་དེ་འདྲའི་ལམ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ། དེ་འདྲའི་དུས། རིམ་པ་བཞིན་དུ་བརྒྱུད་པའི་དེ་ནི། དེ། དེ་ནི། དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནས་བརྒྱུད་པའི་ཟབ་མོའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་རེད། དེ་བཞིན་དུ། དེ་ནས་བརྒྱུད་པའི་ག་རེ། རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་ནས་བརྒྱུད་པའི་དེ་ནི་རྒྱ་ཆེ་བའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ། འོ་དེ་ཚོ་གང་ག་ཆུ་བོ་གཅིག་འདྲེས་ཀྱི་ཚུལ་དུ་གདམས་པ་ཟབ་མོ་སྩལ་གནང་རེད་ཟེར་ན། འོ་ད་དེ། དེ་ལ་ང་རེད། བླ་མ་སེང་ནས་འབའ་ལ་ང་རེད། གཙོ་བོ་ཨ་ཏི་ཤ་ལ་ང་རེད་ད་རེད་བ། ཡིན་ཙང་དེ་གདམས་པའི་མཛད་ནི། མ་སྨད་མཛད་མི་འདོད། གདམས་པ་གཉིས་ཀྱི་ཕུང་མཛད། མཛད་འདི་གི་ཨ་ཏི་ཤ་རེད། གདམས་པའི་མཛད་མཛད་མ་སྨད་མཛད་མི་འདོད་ཟེར་ནས། So, next verse is, I prostrate before you, your feet, Nagarjuna and Asanga, ornaments of our southern continent, highly famed throughout the three realms. You have commented on the most difficult to fathom, the mother of Buddhas, the Perfection of Wisdom Sutra, according to exactly what was intended. So that one make, Lama Tsongkhapa make prostration to Nagarjuna and Asanga, those who are like the ornaments of the world, or ornaments of the worlds, or the three realms, that they have commented or they have interpreted the Perfection of Wisdom Sutra, which is very difficult to fathom or understand, but that they have taught or interpreted the Perfection of Wisdom Sutra according to the intention of the Buddha. So therefore, that I make prostration to these two forerunners, or the two forerunners are Nagarjuna and Asanga. And next verse, I bow down to Dipamkara Atisha, the holder of treasure of instruction, as seen your lamp for the path to enlightenment, all the complete unmistaken point concerning the path of profound view and the vast actions transmitted intact from these two great forerunners can be included within it. So then also Lama Tsongkhapa make salutation to Lama Atisha, who possess the complete instruction of these two forerunners, Nagarjuna and Asanga, so that both the lineage, both teachings, the lineage of the teachings on profound view of emptiness and the teaching on the skillful means or the method or the extensive deeds, so that Lama Atisha possess these two. So therefore, I make prostration to Lama Atisha. Đây chúng ta đọc tiếp tới câu thứ ba, đó là con xin đảnh lễ dưới chân hai ngài vô thọ, long thọ vô trước, quý như châu ngọc trang hoàng cõi Nam. Danh hiệu hai ngài vang lừng ba cõi, là người thuyết giảng ý nghĩa Phật mẫu, giáo pháp, pháp thâm sâu, khó tin nhận nhất, hoàn toàn thuận theo ý thật của Phật. Ở đây, đảnh lễ hai ngài long thọ và vô trước, đó là cái giáo pháp mà về trí tuệ toàn hảo hay là giáo pháp Bát Nhã Ba La Mật của Đức Phật, là cái phần giáo pháp khó hiểu nhất, khó nắm nhất. Và ngài Long Thọ và Vô Trước là hai vị tổ đã viết ra những cái bộ luận giải nghĩa được cái ý nghĩa thâm sâu của Bát Nhã Ba La Mật. Bát Nhã Ba La Mật này còn được gọi là Phật mẫu, thì đó là cái nơi mà sinh ra tất cả mọi chư Phật. Tiếp theo là câu số 4, con đảnh lễ thầy Dipamkara là thầy Atisha, là người tiếp giữ kho tàng chánh pháp, giữ gìn ngọn đèn soi đường giác ngộ. Bao nhiêu tinh túy đường tu quảng thâm truyền lại từ hai bậc đại tổ sư đều được giữ gìn chính xác nguyên vẹn trong giáo pháp này. Lời đảnh lễ tán dương ngài Atisha ở đây nói về cái sự ngài Atisha là người đã thu tóm được tất cả tinh túy của đường tu quảng đại, của đường tu phương tiện quảng đại của ngài Vô Trước và cái đường tu trí tuệ thâm sâu của ngài Long Thọ. Hai đường tu này ngài Atisha thu tóm lại hết, đặt ở trong một bài pháp đầy đủ hết tất cả tinh túy của giáo pháp của Phật và giữ trong cái dạng tinh túy và đầy đủ nhất. Đó là cái lời tán dương của ngài Tông Khách Ba đối với Đức Atisha. འདི་དེ་ཡིན་ནོ། ཡ། ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་གཉིས་ཟེར། ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་གཉིས་ཟེར་ནི་འདི། དེ་ནི་ཤེར་ཕྱིན་གྱི་མདོའི་དངོས་བསྟན་སྟོང་ཉིད་གཙོ་བོ་བསྟན་པའི་དེ་ནི་ཟབ་མོ་ལྟ་བརྒྱུད་ཀྱི་བརྒྱུད་པ་དེ་དང་། ཤུགས་བསྟན་གྱི་དོན་གཙོ་བོ་བསྟན། དེ་ནི་རྒྱ་ཆེ་བའི་ནང་དུ་བསྟན་པའི་དེ་ཕྱོགས་གཉིས་ཀྱི་ཡིན་ཟེར། དེ་ཡིན་གྱི། ཟེར་བ། ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་གཉིས་མེད་འཇུག་པའི། ཟབ་མོ་ལྟ་བ་རྒྱལ་སྲས་བཤེས་པའི་ལམ། ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་ལམ་དང་རྒྱལ་སྲས་བཤེས་པའི་ལམ། ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་ལམ་འཕགས་པ་ཐོགས་མེད་ཀླུ་སྒྲུབ་ཡབ་སྲས་ཀྱིས་མཛད་པའི་ཟབ་མོ་ལྟ་བའི་ལམ་དང་། རྒྱལ་སྲས་བཤེས་པའི་ལམ། དེ་ནི་བྱམས་པ་དང་ཐོགས་མེད་ཀྱིས་མཛད་པའི་དེ། མར་མེ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པའི་གནས། ལམ་ཚང་ལ་མ་ནོར་བ། ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ཚང་བའི་གནས་བསྡུས་པའི། འཛམ་གླིང་འདི་མར་མེ་མཛད་ལ་འདི། བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་སྒྲོན་མ་དེ། གཙུག་ལག་ཁང་གི་གནས་བསྡུས་པ་ཟེར་ཡོད་རེད་ད། གཙུག་ལག་ཁང་གི་གནས་བསྡུས་པ་རེད། ཡོངས་སུ་འཛམ་གླིང་འདི་མར་མེ་མཛད་ལ་འདི་ཟེར་ཡོད། So here this is that all the complete unmistaken point concerning the path of profound view and the vast actions transmitted intact from these two great forerunners. So the two both great forerunners are Nagarjuna and the Asanga. So the Nagarjuna, who is the forerunner of the profound view, the view of emptiness that is taught in Perfection of Wisdom Sutra, and then Asanga, passed by Maitreya Buddha, so that who is the lineage holder of the extensive deeds or the skillful method, and then the Lama Atisha, that who composed Lamp of Path to Enlightenment, so that Lamrim text that contains all the essential point of Buddha's teachings, all the Buddha's scriptures. So therefore, Lama Tsongkhapa makes salutation to Dipamkara or the Atisha, who is the holder of this treasure of instruction, that which contains all the essential teachings of Buddha. Ngài Atisha là bậc thủ ngôi giữ gìn dòng truyền thừa đến từ Đức Phật. Tất cả mọi pháp của Phật nằm trong con đường trí tuệ thâm sâu và phương tiện quảng đại đều do ngài Atisha nắm giữ cái dòng truyền thừa của tất cả mọi chánh pháp đi từ hai dòng đó. Một bên là từ Phật xuống ngài Văn Thù rồi tới Tổ Long Thọ rồi đến ngài Atisha, còn bên phương tiện quảng đại là từ Đức Phật xuống ngài Bồ Tát Di Lặc rồi đến Tổ Vô Trước rồi cũng lại đến ngài Atisha. Ngài Atisha là người nắm giữ cả hai cái dòng truyền thừa quảng và thâm của Đức Phật. རང་ཅག་གསུང་རབ་དང་ཕན་ཡོན་ཁ་སང་ཁ་བ་འདི་དང་ལྡན་ཡིན་ཞེས་ཐམས་ཅད་མཛད་པ་སངས་རྒྱས་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ང་ལ་སྐུ་ཞབས་ཚ་དེ་བླ་མ་ཤེས་ལ་ཡིན་པ་འདྲ། དཔེར་ན། འདི་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་ཚོ་ག་རེ་དེ་ནི་འདི་རེད་དོ་ད། བླ་མ་ཚོ་ཡིན་རང་ཅག་གསུང་རབ་ཙམ་ལྟ་ཡི་མིན་རེད། རང་ཅག་གསུང་རབ་ཙམ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་རབ་ཙམ་ལྟ་ཡི་མིན་འདྲ་བོ་རེད། རང་ཅག་གསུང་རབ་ཙམ་ལྟ་ཡི་མིན། སྐལ་བཟང་ཐར་པ་སྒྲུབ་པའི་འཇུག་ངོགས་མཆོག་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ལ། སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཆེན་པོ་རང་ལ་མཛད་མི། སྐལ་བཟང་ཐར་པ་སྒྲུབ་པའི་འཇུག་ངོགས་མཆོག་ཟེར། འཇུག་ངོགས་མཆོག་འཇུག་ངོགས་མཆོག་ཟེར་ན་འདི་ཡང་འདི་རེད། སྐལ་བཟང་ཐར་པ་ལེགས་པར་སྒྲུབ་པའི་ཟེར་ན། ལམ་བདེ་བ། བརྩོན་འགྲུས་ལ་ཡང་འགྲོ་གི་ཟེར། རེད་བ། སྐལ་བཟང་ཐར་པ་སྒྲུབ་པའི་འཇུག་ངོགས་མཆོག་དེ་འདྲ་རེད། འཇུག་ངོགས་བདེ་བའི་ཆ་ཟེར། འགྲོ་ལམ་བདེ་བ། ཐུན་མོང་ཡིན་ཟེར། འཇུག་ངོགས་མཆོག་བརྩེ་བའི་བཤེས་ཐབས་མཁས་མཛད་པ་ཡིན། བརྩེ་བའི་བཤེས་པ་དང་། ཐུགས་རྒྱུད་བརྩེ་བ་ཆེན། བརྩེ་བ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་བཤེས་པའི་ཐབས་མཁས་ཀྱི་མཛད་པ་ཡིན། སངས་རྒྱས་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ལ་གུས་ཞབས། བཤེས་གཉེན་ཟེར་མཁན་དེ་བརྩེ་བ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ། མཁྱེན་བརྩེ་ནུས། མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་འདུས་ཞུ་བ་ཞིག་གོ་ད། འོན་ཏེ། བྱམས་པ་བརྩེ་བ་ནི། བརྩེ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཐབས་ཤེས་སུ་འདྲེས་པ་ཡིན། བརྩེ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཐབས་ཤེས། བརྩེ་ཡེ་ཤེས་ཟེར་ན། ཐུགས་བརྩེ་བ་ཉིད་དུ་གྱུར་ནས་ཡང་། གྱུར་ནས། ཁྲིད་རེ་བ། བརྩེ་ཡེ་ཤེས། ཐབས་ཤེས་ཀྱི་མཛད་པ། ཐབས་ཤེས་ཀྱི་མཛད་པ་རེད། མཛད་པ་ཡིན། སེམས་ཀྱི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་བཞག་ཚར་ད་དེ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ན་མ་སྟོན་ནས། So next verses is, respectfully I prostrate before you, before my spiritual masters. You are the eye allowing us to behold all the infinite scriptural pronouncement, the best fruit for those good fortune to across liberation. You make everything clear through your skillful deeds, and which are moved by intense loving concern. So then, here is making homage to the spiritual master in general. So saying that, Master, you are like an eye that which gets or that which sees all the teachings of the Buddha, and also that you are the, like, a best fruit for fortunate disciple like bodhisattvas to achieve the state of liberation or omniscience, and a spiritual master who possesses great compassion and concern and skillful method, so that I make prostration to the spiritual master. So here, before is that he make prostration or homage to the lineage masters of the Lamrim lineage masters, and here particularly that Lama Tsongkhapa make homage or praise to his master. Tiếp theo câu thứ năm. Con xin kính cẩn đảnh lễ đạo sư. Đạo sư là mắt giúp chúng con nhìn vào biển kinh điển bao la vô tận, là lòng sông cạn nâng đỡ gót chân cho kẻ thiện duyên vượt sang bờ giác. Thầy mở lòng từ vô lượng vô biên, vận dụng muôn vàn phương tiện thiện xảo, giúp cho mọi sự rõ ràng trong sáng. Ở đây là lời tán dương bậc đạo sư và cũng là nói những cái tánh đức của một bậc đạo sư cần phải có. Thì trước đây, từ câu1 cho đến câu4, Ngài Tông Khách Ba đảnh lễ và tán dương các bậc thầy truyền thừa đi từ Đức Phật cho đến cái bài pháp của Ngài Atisha. Thì ở đây là cái lời tán dương đặc biệt dành cho bậc đạo sư truyền lại cái pháp này cho chúng ta. འདི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ལ་གུས་ཕྱག་འཚལ་ནས་དེ་ཡན་ཆད་དེ་བླ་མ་རྣམས་ལ་འཚལ། ལགས། བདག་ནི་མཁས་པ་ཡིན་ཤེས་ཀྱི་རྒྱན། མི་འདི་བ་རིང་འགྲོ་ལ་ལྷུང་ནས། ཁོ་མོ་ཉིད་ལས་རང་ཡིན། ལན་བརྒྱུད་ཟུང་དུ་བླངས་ཏེ་ལམ་བར་ན། ཤེས་ཀྱི་འདི་ལས་མ་ལུས་གང་ཡིན་ན། གདམས་པ་རིན་ཆེན་དབང་གི་རྒྱལ་པོ་རེད། གདམས་པ་རིན་ཆེན་དབང་གི་རྒྱལ་པོ་དེ། ཡུན་རིང་སྟོང་གི་ཆུ་བོ་འདི་ཡི་ཚེ། བཀའ་དྲིན་ལེགས་པར་བཤད་པའི་རྒྱ་མཚོ་ཡིན། ད་དེ་ནི་ཡང་། འཛམ་གླིང་མཁས་པ་ཡོངས་ཀྱི་གཙུག་རྒྱན་དེ། འཛམ་གླིང་མཁས་པ་ཡོངས་ཀྱི་གཙུག་རྒྱན། སྙན་པའི་གྲགས་པ་འགྲོ་ལ་སྣང་བ་ཡོངས་ཀྱི། མཁས་པ་ཡོངས་ཀྱི་གཙུག་རྒྱན་དེ་འཇོག་གི་འདུག་ཀླུ་སྒྲུབ་ཐོགས་མེད་ནས། འཛམ་གླིང་མཁས་པ་ཡོངས་ཀྱི་གཙུག་གི་རྒྱན། སྙན་པའི་གྲགས་པ་འགྲོ་ལ་སྣང་བ། ཀླུ་སྒྲུབ་ཐོགས་མེད་གཉིས་ལས་ལམ་ཡིན། ཀླུ་སྒྲུབ་དང་། ཟབ་མོ་ལྟ་བ་རེད། ལྟ་རྒྱུ་དེ་དབུས་སྡུག་ནས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་འཇུག་རྒྱལ་ནི་སྐྱེས་པའི་རྒྱུ་ཐོག་མེད་ལས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་ཡིན་ཙང་། དབུས་སྡུག་ཐོག་མེད་གཉིས་ལས་རིམ་བཞིན་དུ་ལས་རྒྱུ་ཟེར། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་རིམ་པ་ནི། སྐྱེ་དགུ་གཞན་དུ་མ་ལུས་སྤོང་བ་དང་། སྐྱེ་དགུ་འདི་རིམ་མ་ལུས་སྤོང་ཡིན་ན། གདམས་པ་རིན་ཆེན་དབང་གི་རྒྱལ་པོ། གཞུང་བཟུང་སྟོང་གི་སྟོང་དེ་ཡིན་ཟེར། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ནི། སྐྱེ་དགུ་འདི་རིམ་མ་ལུས་པར་སྤོང་ཡིན་ན། གདམས་པ་རིན་པོ་ཆེ་དབང་གི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། སྐྱེ་བ་ཀུན་གྱི་འདི་རིམ་སྤོང་ཐུབ་ཡིན་ཏེ། གདམས་པ་རིན་ཆེན་དབང་གི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། གཞུང་བཟུང་སྟོང་གི་ཆུ་བོ་འདི། དཔེར་ན་ཆུ་འདྲ་ཡོད་ཅིང་། རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་འདི་ལྟར། ཆུ་འདིའི་གང་ག་འདི་ཡོད་རོ། དེའི་ནང་གི་གཞུང་བཟང་པོ་32་ཀྱི་གསུང་ཡོད། མན་ངག་བཟང་པོ་གཞུང་བཟང་པོ། དེ་ཚོ་འདུ་ས་དེ། དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་འདི་ལ་གསུངས་ཡོད། གཞུང་བཟུང་སྟོང་གི་ཆུ་བོ་འདི་ཡི་ཕྱིར། དཔལ་ལྡན་ལེགས་པར་བཤད་པའི་རྒྱ་མཚོ་ལས། ལེགས་བཤད་ཀྱི་རྒྱ་མཚོ་ཟེར། ལམ་རིམ་འདི་ལ་ལེགས་བཤད་ཀྱི་རྒྱ་མཚོ་ཟེར་ཡོད། ལེགས་བཤད་ཀྱི་རྒྱ་མཚོ་ཟེར་ན་ག་རེ་ཟེར་ན། ལེགས་པར་བཤད་པ་བསམ་ཡོད་ཡོད་ཚད་ཐག་ཆོད་འདུ་ཡོང་བཞག་ཚེ། འདི་ནང་འདུ་ཡོད་རེད། དེ་ནི་དེ། དེའི་ནང་གི་དབུ་ཡི་ཚེ། འདི་ལེགས་བཤད་ཀྱི་རྒྱ་མཚོ་རེད་ཟེར། དཔལ་ལྡན་ལེགས་པར་བཤད་པའི་རྒྱ་མཚོ་ནི། ད་དེ་རེད། So, next verses, the stage of the path to enlightenment have been transmitted intact by those who have followed in order both from Nagarjuna and Asanga, those crowning jewel of all erudite master of our southern continent, and the banner of those whose fame stand out above the mass, as following these stages can fulfill every desirable aim of nine kind of beings, their power granting king of precious instruction, because they collect the streams of thousands of excellent classics. They are indeed an ocean of illustrious, correct explanation. So that Nagarjuna and the Asanga, that who were the holder of the lineage of the teaching of the profound view of emptiness and the extensive deeds or the skillful method. So they are the crown jewel among the many scholars of the world, especially the southern continents, and their fame has reached out all over the world. So then the next, that saying that this, the teaching, the instruction that which can fulfill the wishes of nine kind of being or all sentient beings. So therefore, you can say that this instruction, the Lamrim teaching, is known as the king of precious instruction. And also you can like give an illustration like a ocean of illustrious, correct explanation, just as like all the rivers that flows into the oceans and gather into the ocean. So all the instruction, all the teachings of the Buddhas, that the teachings on the profound view of emptiness and teaching on the skillful method, that all come into one, this instruction, the Lamrim. So therefore, also it can be known as the well-explained ocean, you know. So it has a kind of connotation called well-explained ocean. You can call it also the Lamrim text. Tiếp theo là câu thứ sáu. Con đường tuần tự dẫn đến giác ngộ, được các bậc thầy nối gót hai tổ Long Thọ Vô Trước khéo léo diễu diềm. Trong số chư tăng nơi vùng đất Nam, các thầy là hạt ngọc châu vương đỉnh, tràng phan các thầy cao trội hơn cả, tu theo con đường tuần tự giác ngộ, sẽ có khả năng hoàn thành ước nguyện chín loại chúng sinh. Vì vậy pháp này là đấng Pháp Vương, là lòng biển rộng cho ngàn dòng suối luận văn đổ về. Và ở đây, là lời tán dương của Ngài Long Thọ đối với pháp tu tuần tự dẫn đến giác ngộ này, còn gọi là Lam Rim. Thì pháp này là do các bậc thầy nối gót hai vị tổ Long Thọ và Vô Trước giữ gìn trọn vẹn hai phần giáo pháp mà như chúng ta đã nói, đó là phần trí tuệ thâm sâu và phương tiện quảng đại đến từ Đức Phật. Vì pháp này, vì tu theo cái pháp này thì sẽ có cái khả năng giúp cho chín loại chúng sinh đều đạt được ước nguyện. Vì đó mà nói pháp tu này là pháp vương, tức là vua của các pháp. Và cũng có thể gọi cái pháp tu này là lòng đại dương, nơi mà tất cả những cái con suối luận văn, tức là những con suối mà thuyết giảng về pháp của Phật, tất cả mọi giáo pháp của Phật đều đổ về đại dương của cái giáo pháp này. Có thể nói đó là tinh túy bao gồm toàn bộ tất cả chánh pháp của Phật đều nằm trong cái bài pháp tuần tự dẫn đến giác ngộ, là cái bài pháp Lam Rim của Ngài Atisha. Đây là cái lời tán dương giáo pháp mà chúng ta đang tu học. བཀའ་བརྒྱུད་ལེགས་པར་བཤད་པའི་རྒྱ་མཚོ། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་རྟོགས་པ་དང་། གསུང་རབ་མ་ལུས་གདམས་ངག་འཆར་བ། རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་རྙེད་པ། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོ། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོ་ཀློང་ཚ་ཡིན་དང་། ཞེས་རྒྱལ་བའི་ཆོས་ཀྱི་གསོལ་བ། བཀའ་དྲིན་དུ་ལུང་བསྟན་པའི་གདམས་པ་མཆོག་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཡིན། རབ་མི་འགྱུར་ཆོས་ཀྱི་ཚུལ། ཞེས་ད་བསྟན་པའི། ད་དེ་ལྟར་བསྟན་པའི་གི་དེ་ནི་ལམ་ཐོས་བྱུང་གི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་ནས་དེ་ལ། དེ་ནི། ཐུགས་འཛིན་པ་ཟེར་ཡིན་ཞེས་དེ་ནི་བླ་མ་བརྒྱུད་པ་ནས་ཡོང་བ། འོ་དེ་ལྟ་སྟེ། རྗེ་བཙུན་བྱམས་པ་དང་། ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི། བྱང་ལྗོངས་ནས་ཡོང་བ། དེ་ནི་ཤིང་རྟ་ཆེན་པོ་གཉིས་ཀྱི་དྲི་མ་མེད་པའི་ལྟར་ཡོང་སྟེ། དོན་གྲུབ་ཁང་བཙན་པ་ཡིན་པ། དེ་ནི་ད་དེ་འདྲའི་གཞུང་དེ། པ་མ་མཛད། དེ་ནི་ཕར་ལེགས་པར་བསྡུས་ནས་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོ་ཞིག་ཡོད། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོ་ཀློང་ཚ་ནི། འོ་དེ་རེད། དེ་ཡིན་ད། ད་དེ་འདྲའི་གཞུང་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་པ། ཅིག་མཐོང་ཐུབ། གཞུང་དེ་ཉམས་སུ་ལེན་ན། ད་ནི་བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་མཐོང་། གསུང་རབ་མ་ལུས་གདམས་པ་ཆེན་པོ། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོའི་ཀློང་ཚ་ནི། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་རྟོགས་པ་དང་། གསུང་རབ་མ་ལུས་གདམས་པ་འཆར་བ་དང་། རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་རྙེད་པ་དང་། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོའི་ཀློང་ཚ་ནི་དུ་གསུངས། དེ་འདྲའི་གཞུང་གི་ཁྱད་ཆོས་བཞི་དང་ལྡན་པ་རེད་ཟེར། ཁྱད་ཆོས་བཞི་དང་ལྡན་པ། ཐོས་བྱུང་གི་ལམ་གྱི་རིམ་པ། ཁྱད་ཆོས་བཞི་དང་ལྡན་པ། ཁྱད་ཆོས་བཞི་དང་ལྡན་པ་ག་རེ་ཟེར། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་རྟོགས་པའི་ཆེ་བ་ཅིག་ཡོད། གསུང་རབ་མ་ལུས་གདམས་ངག་འཆར་བའི་ཆེ་བ་ཅིག་ཡོད། དེ་ནི་ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོ་རང་འགགས་སུ་འགྲོ་བའི་ཆེ་བ་ཅིག་ཡོད། འདི་ཟེར། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་རྟོགས་པ་དང་། གསུང་རབ་མ་ལུས་གདམས་ངག་འཆར་བ། རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་རྙེད་པ་དང་། ཡེ་ཤེས་ཆེན་པོ་རང་འགགས་སུ་འགྲོ་བའི་ཆེ་བ་བཞི་ཡོད་རེད། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས། ཡ་ད་དེ་འདི་ཡིན། So then, next verse reads, this teaching make it easy to understand how there is nothing contradictory in all Buddha's teaching, and make every scriptural pronouncement without exception dawn on your mind as a personal instruction. They make it easy to discover what the Buddha intend and protect you as well from the abscess of great error. So, the great text, Great Path to Enlightenment, the Lamrim, has four greatness. So the first one is the greatness of author to show that the teaching has authentic source. Authentic source. that has passed down from Buddha Shakyamuni through Manjushri and Maitrenath, and through that Nagarjuna and Asanga, and through Dipankara Atisha. So that one of the greatness is that the teaching has the authentic source, or the author has authentic source of that teaching. So then next there are also the four greatness. The first one is to realize that this Lamrim that presents that we realize or recognize that all the Buddha's teachings are not contradictory, but rather they are consistent. And the second is that it has the quality that the teachings of Lamrim, that all the teachings appears as a personal instruction to ourselves, not just a mere word, but as a personal instruction or advice. And the third greatness is that one will easily understand what's Buddha's intention of teaching, so that we will understand. So it has one greatness, the quality. And the fourth quality of the Lamrim is that it prevents us from committing or creating great misdeeds or negative actions. Câu 7 ở đây đọc tiếp như sau. Pháp này vi diệu, giúp cho người tu hiểu được dễ dàng trăm vạn pháp môn vốn không mâu thuẫn, giúp cho toàn bộ biển rộng kinh điển đồng loạt tỏa rạng trong trí người tu như lời giáo hóa dành riêng cho mình, giúp cho dễ dàng hiểu được ý Phật, hộ trì người tu thoát khỏi hố thẳm sai lầm tai hại. Từ đầu cho tới đây, cho tới trước cái câu 7 này là chúng ta đã xem về cái nguồn gốc của cái giáo pháp này từ đâu mà ra. Chúng ta thấy Pháp Lam Rim là một cái giáo pháp có nguồn gốc đáng tin cậy, vì đó là thâu tóm tất cả những cái tinh túy của giáo pháp của chính Đức Phật, và Đức Phật là nơi mà chúng ta thường quay về quy y nương dựa. Vì vậy, nguồn gốc của giáo pháp này là một nơi đáng tin cậy. Ở đây, trong câu 7 này là nói về chi tiết của tất cả những cái ưu điểm của giáo pháp này. Giáo pháp này có tất cả là bốn cái lợi ích lớn lao. Thứ nhất là hiểu được dễ dàng trăm vạn pháp môn vốn không mâu thuẫn, như là chúng ta có thể thấy trong khi mà tìm hiểu về Phật pháp, có những lúc thấy điều này và điều kia rất là mâu thuẫn với nhau. Nhưng mà khi học theo cái giáo pháp này, thấy rõ tất cả mọi tinh túy của pháp của Phật, thì sẽ thấy những cái pháp tu nhìn mặt ngoài thấy có vẻ như mâu thuẫn đó, thật ra hoàn toàn không có mâu thuẫn. Đó là một cái điểm mà cái giáo pháp này có thể giúp cho chúng ta thấy được cái điều không mâu thuẫn trong những cái lời của Đức Phật. Sau đó là giáo pháp này không phải chỉ là một cái bài pháp nghe cho hiểu cho biết mà thôi. Đây là một cái giáo pháp dành riêng cho mình, là để mình có thể mình tu tập, mình chuyển hóa. Nó là một cái pháp tu thật sự chứ không phải chỉ là đọc để mà hiểu biết kiến thức. Đó là cái điểm thứ hai mà giáo pháp này có thể đem đến cho chúng ta. Tiếp theo là nó sẽ giúp chúng ta hiểu được ý của Phật một cách rất là dễ dàng. Và sau đó nữa là nó sẽ hộ trì cho chúng ta không có phạm những cái ác nghiệp. Đó là bốn cái điều lớn lao của cái pháp này. བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས། བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས་པའི་ཆེ་བ། ཀུན་རྫོབ་སྣང་བའི་རིམ་པ་ལ་བརྟེན་ནས་བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད། ཆེ་བ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་ན། ཀུན་རྫོབ་སྣང་བའི་རིམ་པ་འདི་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ལུས་སྣང་བྱས་ཏེ་སྡེ་ཚན་གཅིག་འདུག་པ། དེ་ནི་འབྲིང་གི་ལམ་ཟེར་དེ་རེད། སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོའི་ལམ་ཟེར་དེ་རེད། དེའི་སྟེང་དུ་གསུམ་པ་གྱི་ལམ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་རིམ་པ། དབྱིབས་ཀྱི་རིམ་པ་ནང་བཞིན་བཟོས་འདུག་པ། འོ་དེ་བཟོ་ཡ་དེ་ལ་དོན་ཆེན་ཡོད་རེད། དེ་ནི། ཡིན་གྱི། ངས་ཁྱེད་ཚོ་འགལ་འདུ་མེད་ཡིན་ས་རེད། འགལ་འདུ་ཡོད་མ་རེད། དཔེར་ན། དེ་ཡོད་རེད། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ལམ་རིམ་པ་ནས་ཕྱིན་ཡིན་དུས། དཔེར་ན་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་དོར་བྱར་འཛིན་གྱི་རེད་བ། འཁོར་བའི་ཕུང་པོ་ཐོབ་བྱར་བཟུང་གི་རེད་བ། རེད་བ། འཁོར་བའི་ཕུང་པོ། འཁོར་བའི་ཕུང་པོ་ག་རེ་བྱས་ན། དཔེར་ན་ལྷ་དང་མིའི་གོ་འཕང་དེ་ཐོབ་བྱ་ནས་བཟུང་ནས་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པའི་ཆེད་དུ་འགྲོ་རེད་བ། ངན་སོང་དུ་སྤོང་ནས་མཐོ་རིས་ཀྱི་ཐར་པའི་བདེ་བ། ངན་སོང་དུ་སྤོང་ནས་ཨ་ནི་དེ་ནི་ཡང་ད་རྟེན་བཟང་སྒྲུབ་རེད་བ། རྟེན་བཟང་སྒྲུབ་རེད། རྟེན་བཟང་སྒྲུབ། དེ་ནི་རྟེན་བཟང་སྒྲུབ་ནི། རྟེན་བཟང་དེའི་སྟེང་ན། དེ་ནི་རྫོགས་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ཕྱིར། དེ་ཡང་འདི་ཉིད་ནི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག་གསུངས་འདུག་དེ་ཡིན་ཙང་། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་གནས་སྐབས་སུ། འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་དོ་ཅོག་སྤོང་བྱ་འདྲ། གསང་བ་འདི་ངན་དུ་ལྷ་མོ་གོང་དུ་སྤོང་བྱ་འདྲ་ཞིག་གསུངས་ཡོང་འདུག་དེ་དེ་འདྲ་ཡིན། དེ་འདྲ་བྱེད་དུས་ཙམ་ན། སྐྱེས་ཚེ་འདི་འགའ་འདི་འདྲ་ཞིག་གསུངས་ཡོད་རེད་ད། རྐྱེན་སུ་བསྒྲུབ་བྱ་རེད། རྐྱེན་ནི་ཕར་དོར་བྱ་རེད་དེ་ངས་འདྲ་ཡོད། དེ་སོ་སོའི་དབང་པོ་དང་ལམ་གྱི་ཚད་དེ་དེ་འདྲ་རེད་འདུག་རེད་མ་གཏོགས་ཞུ་ཡོད་མ་རེད། དེ་དེ་འདྲ་ཡག་པོ་ཞིག་ཤེས་ཡིན་ན་བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་རྟོགས་ཡོད། གནས་སྐབས་འདི་འདི་ནི་འདི་སྒྲུབ། འདི་གནས་སྐབས་སུ་འདི་སྒྲུབ། འདི་གནས་སྐབས་སུ་དགོས་ཡ་འདི་ཡིན། འདི་ནི་ཆོས་ཐམས་ཅད། དེ་ནི་ཁྱེད་འགའ་ཞིག་ཁྱེད། ལམ་གྱི་ཡན་ལག་དང་། འགའ་ཞིག་ལམ་དངོས་ལ་ཐོན་དུས་ཁོང་ཡོང་གི་རེད་བ། དེ་ནི་བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས་པའི་ཁྱད་པར་ཡོད་རེད་གསུངས་འདུག་སྟེ། དེ་ནི་བསྟན་པ་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད། གསུང་རབ་མ་སྡོམ་པ་ཆ་ཟེར་གྱི། འགལ་མེད་དུ་རྟོགས་པ་ཙམ་གྱིས་མ་ཡིན་པ། བསྟན་པ་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས་པ་ཙམ་གྱིས་འགལ་ནི་མེད་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པ། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ནས་ཤེས་ཡོད། འདི་ལམ་དེ་གི་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་ཡིན་ཤེས་ཀྱི་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་འདྲ་དེ་དེ་རེད་ཡོང་གི་འདུག་གདམས་ངག་ཚ་གདམས་ངག་དཔེར་ན། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ལམ། ལམ་དུ་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་འདྲ་པོ་བསོད་ནམས་མང་པོ་གཏོང་། དེ་ནི་དེའི་དོན་དུ་ངན་སོང་ལ་མི་སྐྱེ་བའི་ཐབས་སྒྲུབ་རོགས། ད་ངན་སོང་ལ་མི་སྐྱེ་ཙམ་མ་རེད། རང་རེ་འདི་ད་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མཁན་དེ། དེ་སྤོང་བྱ་ཡོད་པ་ཅིག་དང་སྤོང་རྒྱུ་ཡོད་པ་ཅིག་ཧ་གོ་འདི། དེ་ནི་ཐར་པའི་བདེ་བ་བདེ་བ་དམ་པ་ཡིན་པ་ཅིག་ཧ་གོ། དེ་ནི་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ཡིན་མི་དེ། འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་དེ་སྤོང་བྱ་ལྟ་ཐུབ་པ་ཅིག་རེད་ཡོང་གི་འདུག་རེད་བ། དེ་ཚུལ་ཁྲིམས་གཉིས་ཀ་ཟེར། ཚུལ་བླང་བྱ་འདྲ་ཞིག་རེད། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་སྤོང་བྱ་ལྟ་ཡོང་དུས། དེ་གདམས་པ་ཁོ་རང་རེད། ཤེས་རབ་མ་རེད་གདམས་ངག་གཅིག་གིས་གནད་དུ་མི་དགོས་ཕན་པ་ཞིག་ཡིན་འདི་མི་འདི་གོ་ཡོང་དགོས་རེད་ད། ཆོས་ཐམས་ཅད། ཤེས་རབ་མ་རེད་གདམས་ངག་རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་ཉིད། བདེ་བླག་ཉིད་ལས་སླ་བོ་རེད། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གཞུང་84000་གསུངས་ཡོད་རེད། སྐབས་རེ་ཉོན་མོངས་སྒོ་བཏང་གསུངས་ཡོད་རེད། སྐབས་རེ་ཐམས་ཅད་འདྲ་མི་འདྲ་སངས་རྒྱས་ག་ས་ག་ལ་མིའི་དབང་པོ་དང་ཁམས་དང་མཚུངས་པ་གསུངས་ཡོད་རེད། དེ་རུས་དེ་ཁོ་རང་ཇི་ལྟ་བ་བཞིན་དུ་རེད་མ་རེད། འདི་ཤེས་པའི་ཆེད་ལམ་ལ་ཞུགས་ནས་སོང་མ་ཤེས། ཆ་ཚང་བ་བསྟན་ཡོད་རེད། ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཚིག་ཏུ་སྐོར་ཤོག་ཅིག་སྐྱེས་ཡོད་ཡིན་ཙང་། གཅིག་གི་བསྟན་པ་དང་ཅིག་འགལ་མ་རེད། ར་མ་ལུས་པའི་གདམས་ངག་ཆེ་བ་དེ་ནི་ལྷག་ཏུ། རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་ཉིད་ཐུབ། དེ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ལམ་འགག་འགྲོ་བ། སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོ་ལམ་འགག་ཏུ་འགྲོ་ཞེས་ད་དེ་རེད། དོན་དུ་དཔེ་ཤོག་ན། དེ་ནི་བསྟན་པ་འགལ་མེད་དུ་རྟོགས་པ་དང་། ར་མ་ལུས་གདམས་པ་ཆེ་བ་ཡིན་ཙང་། ད་བསྟན་པ་དང་ནང་ཕན་ཚུན་འགལ་འདུ་ཚང་མི་འགོག་ཏུ་མེད་པ་ཆགས་འདི། དེ་ནི་འོ། ཉེས་ཅན་དེ་ལས་གྲོལ་བ་རེད་བ། དེ་ཉེས་ཅན་ཆེན་པོ་ལམ་འགག་སོང་། དེ་ནི་དཔེར་ན། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་འདི་གཅིག་ལ་གནོད་པ་བྱས་ན་ཡང་གཅིག་ཁོ་ཉེས་པ་བྱས་རོགས་ཆོས་སྤོང་ནི་ཚོགས་ངེས་རོགས། ཉེས་ཅན་ཆེན་པོ་རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་ལམ་འགག་སུ་འགྲོ་གི་རེད། དེ་ཁོ་གདམས་པ་ཁོ་རང་རེད། དེ་འདྲ་མ་ལུས་གདམས་ངག་ལ་འཆང་བ་ནི། དེ་འདྲ་གོ་ཡོང་རེད། ཡིན་ཏེ་སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོའི་ལུང་པར་འགྲོ་རོ། སྙིང་རྗེ་ཆེན་པོའི་ལུང་པར་འགྲོ། ཤི་བ་བཞི་དང་ལྡན་དགོས་རེད་ཟེར། དེ་བཞིན་དུ། So that the Lamrim that possesses the four greatness or the four qualities. So the first one is that it led us to realize that all the Buddha's teachings are not contradictory to each other, but they are consistent. So that such as, like, the whole Lamrim, the stage of path to enlightenment, so that which presents the path of three scope, the path of small scope, path of medium scope, and the path of great scope. So initially that the practitioners or the path of this, the small scope, so that will try to prevent from falling down to the lower realm and try to undertake the practice so that the individual practitioner will lead to the high rebirth, such as human and God rebirth in the next life. And then for the practitioners of the medium scope, so that it seems like since the higher rebirths, such as human and gods, are still samsaric rebirths, so that for the practitioner of the medium scope, so it seems like it is to be abandoned, to abandon this samsaric rebirths, such as human and gods and demigods. And then the aim is to achieve liberation, personal liberation, and free from the suffering of samsara. And then finally that the practitioner of the great scopes, his motivation or aim is to achieve Buddhahood. So that it seems there's some, like, it seems like there's a contradiction, because, like, the practitioner of least capacity, so that try to achieve, main goal is to achieve high rebirth in next life, such as human and God. But for that practitioner of the medium scope, so that is to be discarded or abandoned. One has to free from the samsaric rebirth, such as human and gods, so that the practitioner of the medium scope try to achieve the personal liberation and abandon the samsaric rebirth. So therefore, it seems like contradictory, but there is no contradictory at all. So in short, it says that all the method, the stage of path, some they are the limbs of the path, and some the actual path, you know, to be practiced. And also maybe there's different, some reasons for different occasions or different times. But in general, so that all the stage of path does not contradict each other, but they harmony each other. They help us to develop more advanced, you know, realization of the path, so that which leads to the ultimate path, that which Buddhahood or enlightenment. So therefore, that one of the quality of this Lamrim text or Lamrim teaching is that will help us to understand that all the Buddha's teachings are not contradictory to each other. And the second quality is that just by realizing that all the Buddha's teachings are not contradictory is not sufficient. So on top of that, by realizing that also one, it helps us to realize that all the Buddha's teachings are, all the Buddha's teaching appears and as a personal instruction or advice. And then, like, personal advice by undertaking the practice of small scope, so that one gain experience on that path, and then one abandons the cause that which lead us to the lower realm, and then when one advance this practice, then that one try to the practitioner of the medium scope, so that understand that one has to abandon all the samsaric suffering, so that, and then one would develop wish to achieve liberation, so that all the Buddha's instruction or teachings appears as a personal advice, not just merely a word or sentence, but as a personal advice. And next is, then this is that it helps ones to easily discover or understand the intention of Buddha, so that Buddha has taught like 84,000 sets of teachings as an antidote for 80,000 sets of delusions. So, but the Lamrim, which has all the essential point of entire Buddha's teachings, which is completed, all the essential path is there, that which contains the instruction for individual practitioner to achieve enlightenment in one lifetime. So which has this, so that one will understand that the Lamrim, by understanding Lamrim, so that one will understand what is the Buddha's intention to give teachings. And then if one understand that, so that it says that it has the greatness that one will automatically that prevents from accumulating the worst negative actions or misdeeds, such as abandoning the Dharma, so that if one discriminate between Buddha's teaching, so it becomes, one will accumulate, commit the negative karma of abandoning the Dharma. So then when one realize that all the Buddha's teachings are consistent and not contradict each other, so that it prevents us from falling to, it prevents us from committing the negative karma of discriminating the Buddha's teaching or abandoning the Buddha's teaching. Sau đây thầy giảng chi tiết hơn về bốn lợi ích lớn lao của cái pháp tu Lam Rim này. Thì điểm thứ nhất đó là tu học theo cái pháp tu Lam Rim này thì sẽ biết là pháp của Phật vốn không mâu thuẫn. Toàn bộ pháp tu Lam Rim bao gồm tất cả mọi đường tu dành cho ba loại căn cơ. Thì nếu như mà nhìn từ cái mặt ngoài, chúng ta có thể nghĩ rằng cái pháp tu này và pháp tu kia nó mâu thuẫn với nhau. Lấy ví dụ như là khi mình tu theo con đường căn cơ thấp, vì không muốn sa vào ác đạo nên tu pháp này, tu theo cái pháp này để sinh vào thiện đạo. Nhưng mà trong khi đó, những cái người căn cơ trung thì ngay cả sinh vào thiện đạo họ cũng không muốn, chỉ muốn thoát sinh tử luân hồi. Khi nhìn từ mặt ngoài có thể thấy là một bên thì muốn sinh vào thiện đạo, là cõi trời và cõi người, còn một bên á thì không muốn sinh vào thiện đạo, chỉ muốn giải thoát sinh tử luân hồi. Nó có vẻ như là mâu thuẫn với nhau. Nhưng mà nếu tu học theo pháp Lam Rim này thì mình sẽ thấy được toàn bộ Phật pháp, hiểu được tất cả mọi cái bước đường tu, thì sẽ thấy là hai cái sự này thật ra nó không có mâu thuẫn. Thì có nhiều điểm nó như vậy. Trong những cái pháp tu Phật dạy dành cho nhiều người có nhiều cái căn cơ khác nhau, nhiều tâm nguyện khác nhau, thành ra cái lời dạy nó cũng khác. Đó chỉ là tùy vào từng cái giai đoạn trên cái bước đường tu. Nhưng mà nếu như mà nhìn tổng quát toàn bộ con đường tu thì mục tiêu rốt ráo vẫn là để dẫn đến Phật quả. Đó là cái điểm thứ nhất về cái lợi ích của pháp tu Lam Rim này. Điểm thứ hai là giúp cho chúng ta thấy rằng là Phật pháp không chỉ là lời nói ngoài tai đọc cho biết, mà toàn bộ Phật pháp trong tất cả mọi pháp môn, tất cả mọi lời dạy của Phật là đều là cái lời giáo hóa dành riêng cho mình. Không phải chỉ một pháp môn của Phật là thích hợp với mình. Nếu mà nhìn trên tổng thể toàn bộ thì tất cả mọi pháp môn ở một mức độ nào đó sẽ cần thiết cho chúng ta để mà tu. Và điểm tiếp theo là điểm thứ ba, đó là giúp cho chúng ta hiểu được dễ dàng ý thật của Phật. Phật dạy có 84 vạn pháp môn là để tiêu trừ 84.000 loại phiền não khác nhau. Tất cả mọi pháp môn đều cần thiết. Thì cái pháp tu Lam Rim này, nó bao gồm những cái con đường tu có thể giúp cho chúng ta đạt đến Phật quả. trong một kiếp sống, trong một kiếp. Đó là vì cái pháp này có cái chức năng giúp cho mình hiểu được cái ý thật của Phật một cách rất là dễ dàng. Và cái lợi ích lớn lao thứ bốn, đó là giúp cho người tu thoát khỏi hố thẳm sai lầm tai hại. Cái hố thẳm sai lầm tai hại nói ở đây chủ yếu vẫn là ác nghiệp, phỉ báng Phật Pháp. Khi mà tu theo pháp này thì thấy được toàn bộ Phật Pháp và tinh túy của Phật Pháp, thì tất cả mọi pháp môn đều là quý giá đối với chính mình. Vì vậy không có vướng cái ác nghiệp rất là nặng, đó là cái ác nghiệp phỉ báng Phật Pháp. Đó là bốn cái điều lợi ích lớn lao của pháp Lam Rim này. Maybe we stop here. Maybe if they have question, maybe they can ask one or two questions. Thưa thầy, bây giờ ngưng cái bài giảng ở đây hôm nay. Và nếu quý vị có câu hỏi, có thắc mắc gì thì có thể hỏi bây giờ. So if you have questions, you can ask now. No answer. No question? Yes, so Yes. Dạ. Cô cho tôi xin hỏi một câu hỏi với thầy. Dạ. Là theo cô dịch cho chúng tôi biết và thầy giảng là theo cái pháp Lam Rim này chúng ta có ba cái level để mà chúng ta lựa chọn để tu. Và cũng như cô vừa nói là có, nếu chúng ta tu theo cái pháp môn Lam Rim này, có thể một đời có thể là có thể trở thành Thành Phật. Dạ. Vậy thì làm thế nào tôi, một người giống như tôi, có thể biết được rằng tôi ở có cái khả năng trình độ nào, ở level thứ mấy để mà tôi theo cái pháp môn để tôi tu? Yeah. So the question says, according to what had been said, we have three levels in this, Yes. So in this, practice. In Lam Rim. Yeah. And it is said that if we follow this, we can even achieve Buddhahood in one lifetime. Yes. So the question says, how could one knows where one is on the path? Yes. Identify which level we are at this stage, in order to be able to practice. In order to practice. To practice Lam Rim, because Yes. there's three levels, so which level he I is. see. Yes. So how to identify where he is. རེད། ད་ལྟ་ལམ་རིམ་ད་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་ཡོད་རོ། ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཡོད་རོ། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ཆེ་འབྲིང་གི་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ། ཨ་ནི་ད་སོ་སོའི་ད་ལམ་དེ་ག་བ་འཇུག་ཡ་དེ་ཨ་ནི་སོ་སོ་ག་འདྲས་བྱས་ནས་ཧ་གོ་རེད། སོ་སོ་ག་འདྲས་བྱས་ནས་ཧ་གོ་རེད། སོ་སོ་སོ་སོ་ཧ་གོ། ལགས་སོ། ད་ལམ་ད་ལགས་སོ། གོ་རེད། ལུང་ལུང་དེ་རང་སྐྱིད་པའི་སྟེང་ནས་ངན་སོང་གི་སྡུག་བསྔལ་ཐར་འདོད་ཙམ་འདུག་ན། ཐར་འདོད་ཡོང་ངེས་དེ་ངེས་འབྱུང་བསམ་པ་ཤེས། ཤེས་ཆུང་རེ་བ་དེ། ལགས་སོ། འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཐར་འདོད་ཞིག་འདྲ། སྡུག་བསྔལ་དེ་དང་ཐར་ཐར་ཅི་མ་ར་བསམ་ན་དེ་ནི་ཐར་འདོད་ཀྱི་བློ་རེད་བ། ལགས་སོ། དེ་ཤེས་པའི་འདུན་པ་རེད་བ། ལགས་སོ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དང་སྣང་བ་ཡོངས་དག་པ་འདུག་འོ་ཐམས་ཅད་མ་དངོས་ནས་སྙིང་ཁོང་རུས་པའི་གཏིང་བསམ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གང་ཟག་རེད་བ། ལགས་སོ། དེ་བློ་དེ་འདྲ་རང་རང་རྒྱུད་བརྟན་པོ་ག་རེ་འདུག་ལྟ་རྒྱུ་རེད། ལགས་སོ། So, it depends on one's individual motivations of practicing Dharma or practicing in the path, so that if one initial motivation is like that one is afraid of suffering of lower realms, and then one wish to, in the next life, one wish to achieve to have a perfect human rebirth or to be born as a god or demigods. So whatever that practice one undertakes, so it becomes the practice of a smaller scope. So then, besides then, if one's motivation is that one is like totally afraid of the suffering of entire cycle existence, and one wish to achieve liberation, personal liberation, the everlasting peace, so then one generate renunciation towards cyclic, this samsaric excellence or samsaric happiness. So then, whatever one undertake any practice, then that becomes one's, the practice becomes cause to personal liberation. So then, one belongs to the practitioner of the medium scope. And then, if one's goal or motivation is in order to achieve Buddhahood, in order to help all sentient beings, then whatever, like, Dharma practice that one engage in it, so it becomes Mahayana Dharma. So it depends on your motivation, which levels of motivations that you have or that you develop, that depends. Câu trả lời của thầy đó là mình có thể nhận định được mình thuộc cái loại căn cơ nào, tu theo cái bước đường tu nào, thì tất cả nằm ở cái tâm nguyện của mình, nằm ở cái tâm nguyện của mình. Tu theo cái pháp Lam Rim này, nếu như mà chúng ta vì sợ sinh vào các cõi dữ, sinh vào ngạ quỷ, súc sinh, địa ngục, có cái sự sợ sinh vào cõi dữ và muốn sinh vào cõi trời, cõi người, vì như vậy mà chúng ta bước vào Phật pháp và chúng ta bắt đầu hành trì, tinh tấn tu hành, thì với cái tâm nguyện đó, tất cả những cái hành trì của chúng ta, bất kể là đang làm cái gì, nó cũng sẽ biến thành cái con đường tu của người hạ căn. Cái tâm nguyện đó là cái điểm yếu tố chính để quyết định cái mức độ tu của mình. Nếu như vì không muốn sinh tử luân hồi, cho dù là thiện đạo hay là ác đạo, chúng ta đều không muốn, chỉ muốn giải thoát sinh tử luân hồi. Và vì cái lý do đó, vì sợ sinh tử luân hồi mà chúng ta bước vào con đường tu hành Phật pháp, tinh tấn tu hành, thì tất cả những cái hành trì công phu của chúng ta nó đều trở thành công phu của người trung căn. Và nếu như mà vì nhìn vào cái khổ đau của chúng sinh, cảm thấy bất nhẫn, có một cái chí nguyện dũng mãnh, muốn lợi ích cho chính mình và cho tất cả mọi người, và vì cái lý do đó mà chúng ta bắt đầu tu hành, thì cái đó sẽ dứt khoát quyết định là chúng ta là thuộc cái căn cơ của người thượng căn. Thành ra câu trả lời của thầy là đều tùy ở cái tâm nguyện mình phát tâm như thế nào thì đó chính là cái con đường tu của mình. I speak in Vietnamese. Cái câu hỏi của anh thì hồi nãy có hai phần, đúng là ba phần, nhưng mà một phần á, là tâm nguyện là được giải quyết, nhưng mà anh có hỏi á, là cái khả năng của mình trong đời thì cái phần đó chưa được có thể truyền đạt, thì tôi sẽ được đại diện anh Nhị, tôi hỏi thầy direct cho cái phần đó. Thì yes, là his question have another additional part. Yes. The first one is motivation been explained by you quite all right. Yes. The second part is he talk about capacity Yes. to achieve enlightenment in one lifetime. Yes. So that is second part. Maybe the third part is myself made up to make it clearer. So is there any compatibility between motivation and capacity? What about you have a great wish, but your capacity, you know, actual capacity, handling it very low. So that is the additional part of it. Yes. You okay, or you like me to say it again? Yeah, I understand the part of motivation and the capacity, Yes, but I didn't understand what is the question of, like, attaining enlightenment in one lifetime. What is the question? The question is, the original part of the question is, he asked, okay, because we have two, three parts, three stages, Yeah. the small, the medium, and the big one. Yeah. And then within the benefit, the fourth, the third benefit, which is the understand Buddha intention. So the explanation by Geshe-la, then saying that there is the intention part of it. There are, the intention contain the instruction to achieve enlightenment in one lifetime. Yes. So based on that, he asked to clarify his understanding, because his question is very good, but he just see Usually in my own culture, we talk about achieve enlightenment is million, you know, eon of eon. I see. So now, see, so that's the worst part. Okay, I rephrase it again. Yes. So the second part is capacity. And the third part is capacity, and then not only capacity, capacity in one lifetime. Yes. Yeah? And another part is any compatibility between the motivation and capacity. For example, you have a great wish, but Yes. your, you know, capacity, handling capacity very low. And that is the additional I think part. That one is only the capacity and motivation is only the translation, you know, from No, no, he's asking his question. Yeah, yeah. I mean, like, in English, we can use both. Some Both, some translation they use three different levels of motivation. Yeah. Some translation they use three scopes. Yeah, three levels of capacity or three scopes. Yeah. So actually, the meaning is same. So here it is not like you have motivation and you don't have capacity. That is It's not correct. That's what his, No, actually his question is. The translation, some translation they translate motivation and some capacity or three different levels of being. Also there is a translation of three levels, different levels of being or practitioner, whatever, Yeah, which is actually it means the same meaning. There is no difference between capacity and motivation. Và nói theo một cách khác anh Châu Yeah. là chỉ cần, put in other words, that we just need to have the wish. Yes. Having the wish will build the capacity. As capacity wish same. Yeah, I mean in the translation, yeah, in this context, actually it's same because some translator they translate motivation, you know, they don't translate capacity. Three different levels of motivation, and some they translate three different levels of capacity or, yeah, or scope. So that is, I think, or just Yeah, I clearly understand literal your translation, intention, yes. Your meaning, but his understanding, his trying to understand, okay, what we wish here, and then what about the capacity handling it, handling capacity, not the mental capacity. That's what I try to clarify. Yes. Yeah, of course, when you talk about practice, it has to become mental capacity, not physical. No, I mean the real Okay. capacity. ད་ལྟ་ད་དེ་དབྱིན་ཇིའི་ཚིག་གི་ལ་ད་ལྟ་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ད་དེ་ཀུན་སློང་གི་ཁྱད་པར་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ག་ར་ཀྱེ། ད་ཀུན་སློང་ད་ཚེ་ཕྱི་ངན་འགྲོ་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ན་ནི་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་བདེ་འགྲོ་ཐོབ་པའི་གི་ཀུན་སློང་ཞིག་ཡོད་ན་ནི་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ཡི་ཆོས་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ག་ར་ཀྱེ། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ། ད་སྤྱིར་བཏང་ཚུལ་ཚུལ་ལ་ཡང་ཀུན་སློང་ཡོད་པ་བྱས་ནི་ད་འདི་ནུས་པ་མེད་ན་ག་བྱེད་དགོས་རེད་ཁོ་ཟེར་ན་ད་ཆོས་བྱས་ད་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ཀུན་སློང་ཡོད་པ་བྱས་ཨ་ནི་སོ་སོ་ལ་ཡང་ད་ལུས་སེམས་ཀྱི་ནུས་པ་སོགས་ཀྱི་མ་འདང་ན་ག་རེ་བྱེད་དགོས་རེད། དེ་ད་ནམ་རྒྱུན་ཡང་དེ་དབྱིན་ཇིའི་ཚིག་བསྒྱུར་ཡ་དེ་ལ་ཡང་གཅིག་པ་སོགས་བསྒྱུར་གྱི་འདུག་ཀུན་སློང་དང་ནི་ད་དེ་ནུས་པ་ད་དེ་པུ་རུ་ཁ་ས་ཁ་ཟེར་དེ་ལ་དང་དེ་སྐྱེས་བུ་ལ་དེ་པུ་རུ་ཁ་ལ་ནུས་པ་ཟེར་གྱི་འདུག་དེ་ད་དེ། ཀུན་སློང་ཡག་པོ་ཡོད་ན། ལགས་སོ། དེ་ན། སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཀུན་སློང་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཡོད་ན། ལགས་སོ། དེ་ན་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་བ་རེད་བ། ལགས་སོ། སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་བ་ལ་ཁོ་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོའི་དགེ་སློང་དེ་འཕྲད་ན། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་འཕྲད་ན། ལགས་སོ། ཁོ་ལ་ཤེས་ཡོན་ལང་ཚོ་ཁོ་ཐེག་ཆེན་རེད་འདུག་བ། ལགས་སོ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་རིགས་རེད་ཟེར་ཡོད་རེད། ལགས་སོ། དེའི་སེམས་ནི་འཛིན་རྒྱུ་འགྲོ་གི་འདུག་བ། ལགས་སོ། དེ་ནི་ཁོ་ཚེ་དེར་ཐོབ་འགྲོ་གི་རེད་བ། ལགས་སོ། དེ་བྱུང་རྒྱུ་འདི་ཐོབ་འདི་འདི་ལ་ཐོབ་མ་འདི། ཨ་ནི། ད་ཡིན་ནའང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཐོབ་བྱ་ཐོབ་འགྲོ་གི་རེད་བ། ལགས་སོ། དེ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་དྲི་བ་གཅིག་དེ་འདི་རེད། ད་གིན་ད་ང་ཚོ་དེ་རྒྱལ་བའི་དགོངས་པ་བདེ་བླག་ཏུ་རྙེད་པའི་ཆེ་བ་དེ་ལ་ནི་ད་དེ་ལམ་རིམ་དེ་ལ་ནི་ག་རེ་ཟ་གང་ཟག་ཅིག་ཨ་ནི་ཚེ་གཅིག་ལ་ནི་འཚང་རྒྱ་བའི་གི་ནུས་པ་ཡོད་རེད། འདི་ད་ཁོང་ཚོ་ད་ཝེ་ཏི་ནམ་མི་ཁོང་ཚོ་ཟེར་ན་ད་ང་ཚོ་དེ་མདོ་ཡིག་ཟེར་ན་ད་སངས་རྒྱས་ལ་བསྐལ་པ་མང་པོ་ཚོགས་བསགས་པ་བསྐལ་པ་མང་པོ་གྲངས་མེད་གསུམ་ལ་ཚོགས་བསགས་ན་སངས་རྒྱས་ད་དེ་བསྐལ་པ་ད་ཚེ་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་རེད་ཟེར་ནི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད། ཚེ་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ད་ནུས་པ་ཡོད་ཟེར། ཚེ་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་དེ་མ་རེད། ལགས། ཚེ་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་དེ་ཡོད་རེད། དང་པོ་དཔེར་ན་སྐུ་ལ་སྐྱེ་བའི་བཀའ་དྲིན་ནི་འདྲ་ཀུན་སློང་། ལགས། དེ་ནི་ཁོ་སེམས་ཀྱི་ཀུན་སློང་། ལགས། དེ་ནི་དཔེར་ན་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་ལ་འགྱུར་འགྲོ་ན། ལགས། སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་དེ་ལ་དེ་ནི་ཁོ་གྲོགས་ཀུན་སློང་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་སེམས་ཡོད་རེད་བ། ལགས། ཁོ་ཚེ་དེར་སངས་རྒྱས་ཐོབ་ཡོད་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད་བ། ལགས། གསང་ཉམས་ལེན་བྱེད་ཟེར་བ། ལགས། གསང་ཉམས་ལེན། ལགས། དེ་འདྲ་མང་པོ་ཡོད་རེད། ལགས། དེ་ནི་འདི་ཚ་པོ་རེད། ལགས། So actually, I think the motivation and the capacity, actually, because some translate, they translate motivation, three different levels of motivation and three different levels of capacity or scopes, yeah? Because the originally, the words come from Sanskrit, Purukha, which means, in Tibetan translation, this is three different levels of being mental. You talk about mental capacities, yeah? Mental capacity. So that means motivation. How strong your motivation is, how courageous you are, yeah? So it's actually, it comes to the same meaning, whether you say motivation or capacity Yeah, yeah. or scope. Yeah. Yeah? That part is clear? Yeah. Let him explain and then, And then, the one of the quality of the Lamrim that one will easily discover or understand the intention, the ultimate intention of Buddha is that one is that this Lamrim, this has the quality that the individual practitioner can achieve enlightenment in one lifetime is that, like one enter into the Mahayana path, the path of great scope, and on top of that, so in Mahayana path there's two paths, yeah, the perfection vehicle and the Tantra vehicle, yeah. So that after the perfection vehicle as a cause, then that one can enter into Tantrayana, Vajrayana, yeah. So through practicing Vajrayana, which has a potential in that practice, potential for individual practitioner to achieve in Buddhahood in one lifetime. It does not need like countless, you know, eons to accumulate merit. So that the Vajrayana has this quality. Practice, yeah, Vajrayana. Can I just quickly add to that one? What he meant. Loss. Loss. སྙིང་རྗེའི་སྨན་ཞིག་ཤིན་ཏུ་བཅུད་ཅན་གྱིས་འདིར། ལགས། རང་དོན་སྣང་མེད་དུ་བྱེད་པ། དེ་དག་ཐུན་མོང་འདས་པའི་རང་བཞིན་ནི། སྡུག་བསྔལ་ཉེ་ཞིང་རྒྱུ་གཞན་མི་འགྱུར། སྡུག་བསྔལ་ཉེ་བ་ཞིག་རྒྱུ་འགྱུར་བ་དེ། སྦྱིན་པ་གཏོང་བ་དང་། ཉེ་ཞིང་རྒྱུ་སྦྱིན་པ། ཉེ་ཞིང་ཐོབ་པའི་ཐབས། ཐོབ་པའི་ཐབས་འགྲོ་རེད་ཟེར། སྙིང་རྗེའི་སྨན། སྙིང་རྗེའི་སྨན་ཞིག་ལགས། ཤིན་ཏུ་རྩུབ་སེམས། ཤིན་ཏུ། རྩུབ་སེམས། རྩུབ་སེམས། རྩུབ། རྩུབ་སེམས། རྩུབ་སེམས། ལགས་ལགས། ཤིན་ཏུ་རྩུབ་སེམས། ལགས་ལགས། རང་དོན་སྣང་མེད་རང་གི་དོན་མ་གཏོགས་གཞན་དོན་ལགས། ཕུལ་དུ་བྱུང་མ། ལགས། དེ་དག་ཐུན་མོང་འདས་པའི་ལོངས་སྤྱོད་ན། ལགས། འདས་པའི་ལོངས་སྤྱོད་ན། འདས་པའི་ལོངས་སྤྱོད་སྦྱིན་པ་གཏོང་ན། ལགས། སྡུག་བསྔལ་ཉེ་བ་ཞིག་རྒྱུ་འགྱུར་ཡོད་ཟེར། ལགས། སྡུག་བསྔལ་རྒྱུ་ཡི་རྒྱུ་ཞིག་གཞན་མི་འགྱུར་ཟེར། ལགས། དེ་རེད། དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ཁོ་དེ་གནས་སྐབས་སུ་ཁོ་ཡོད་མ་རེད། ལགས། དཔེར་ན་ཁོ་སེམས་ཡོད་མ་རེད། ཀུན་སློང་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། ལགས། མེད་ན་ཡང་ཁོ་དེ་དགེ་རྩ་བསྡད་འདུག་རེད་བ། ལགས། དེ་དགེ་རྩ་བསྡད་འདུག་ཡོད་ད། ཁོ་ཕྱིས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རེད་བ། ད་ལྟ་དགེ་བ་འཕྲད་རྒྱུ་རེད་བ། ལགས། དགེ་རྒན་འདྲ་བོ་དང་འཕྲད་ཡོད་རེད་བ། ལགས། དེ་གི་དེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་བྱེད། ལགས། དེ་ནི་རིགས་ཤིག་ཁོ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་རིགས་སད་ནས། ལགས། དེ་ནི་ཁོ་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པའི་རྒྱུ། ཁོ་དགེ་རྩ་འོ་དེ་ཐམས་ཅད་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པའི་རྒྱུ་ལ་ངོ་ཡོད་རོགས། ལགས། དེ་ཚོ་བྱང་ཆུབ་ཐོབ་པའི་རྒྱུ་ལ་འགྲོ་སྲིད་ཀྱི་རེད་ཟེར། ལགས། And it is said in one text that even someone who has weak compassions and who only wish for one's own welfare, such as personal liberation or peace, and whose mind is not very soft but rather very gross or coarse, that when the person meets with bodhisattvas, so through the blessings of bodhisattvas, so that they enter into the Mahayana path and they awaken the Mahayana lineage, and gradually they can achieve Buddhahood. Thì lúc nãy cái câu hỏi không biết quý vị có theo dõi được không, đó là anh Châu có hỏi lại đó là về hai cái chữ motivation và capacity. Thì motivation á, tiếng Việt dịch ra là tâm nguyện, capacity dịch ra là khả năng. Thì trong cái pháp tu này nói là cái pháp tu dành cho ba ba cái trình độ khả năng hay là ba cái trình độ tâm nguyện. Thì mới hỏi có cái sự khác biệt nào không giữa cái tâm nguyện và cái khả năng, có khi tâm nguyện mình lớn nhưng mà khả năng mình không đủ thì như thế nào? Thì thầy trả lời đó là cái chữ tâm nguyện và cái chữ khả năng ở đây nó chỉ đến từ một cái vấn đề thông dịch. Đó là khi dịch ra tiếng Anh á, thì có người dùng cái chữ này, có người dùng cái chữ kia. Nhưng mà trong nguyên gốc, nguyên thủy đó thì là tiếng Tây Tạng chỉ có một chữ thôi. Thì cái chữ tiếng Tây Tạng, cái nghĩa của nó là ba cái trình độ khả năng tâm thức. Thì cái tâm nguyện và cái khả năng tâm thức nó là một. Mình đã có cái tâm nguyện đó, tức là mình có cái khả năng tâm thức đó, chứ không phải là cái khả năng gì khác. Và cái phần câu hỏi thứ hai mà anh Châu có nêu ra, đó là khi nói là cái pháp tu này có khả năng giúp cho người tu đạt thành quả vị Phật trong một đời, thì mới hỏi thêm về cái ý nghĩa này là như thế nào. Thì thầy có nói là vì cái pháp tu Lamrim này nó sẽ giúp cho chúng ta hiểu được cái ý thật của Phật. Thì khi hiểu được cái ý thật của Phật thì đến một lúc nào đó chúng ta sẽ bước vào cái đường tu Đại Thừa của cái tâm nguyện lớn nhất, căn cơ bậc cao. Bước vào Đại Thừa thì nó có hai cái cỗ xe là cỗ xe Bồ Tát Thừa và Mật Thừa. Thì nằm ở trong cái phần Mật Thừa đó là cái nơi mà lưu giữ những cái pháp tu có thể giúp cho chúng ta trong một đời thành Phật. Đó là nó thuộc về cái pháp Lamrim này. Thì kinh sách có nói đó là cho dù có một người tâm lòng từ không có rộng lắm, cái tâm nó cũng thô lậu, không có được nhu nhuyễn, nhưng mà khi nghe được cái pháp Đại Thừa, có được cái chí nguyện muốn tu và bước vào pháp Đại Thừa, thì là rồi dần dần cũng sẽ đi đến được Phật quả. And also that whether your practice belongs to Mahayana practice or Hinayana practice, whether your practice that becomes cause of enlightenment or liberation or higher rebirth, it depends on your motivation, not your action. Và có một điểm rất là quan trọng và nhắc lại ở đây, đó là tất cả mọi công phu tu hành của chúng ta, bất kể là chúng ta đang làm cái gì, thì cùng một cái công phu tu hành nhưng mà tùy vào cái tâm nguyện mà sẽ dẫn tới cái kết quả như thế nào. Nếu là tâm nguyện muốn giải thoát luân hồi thì là khi chúng ta cũng tu, cũng làm cùng một việc nhưng mà với cái tâm nguyện khác thì cái kết quả nó sẽ khác. Chứ đó là nằm thuộc về cái phần tâm nguyện chứ không có thuộc về cái phần hành động. Mình làm cái gì, tu cái gì nó không có quan trọng bằng tu cái gì với cái tâm nguyện nào. Chính cái tâm nguyện nó mới là cái điểm quan trọng, quyết định là cái đường tu của mình nó sẽ đưa đến cái kết quả nào. Xin lỗi, bên này có câu hỏi khác. Nhưng mà á, thì xin hỏi là trong việc tu theo cái con đường này á, step by step cho ba trình độ, nhưng mà như vậy ba trình độ đều phải go the same step, nhưng mà vì cái hạnh nguyện cho nên là đưa đi tới những kết quả khác nhau, phải không? Hay là tại vì có thể có người sẽ hiểu rằng nếu mình là cao hơn thì mình sẽ bỏ đi được một vài step. Tôi nghĩ theo cái này anh hỏi là cũng có cái ý đó, nếu mình cao hơn thì mình sẽ biết mình bước vào cái step nào á. Okay, so when we are talking about three level of capacity, Yes. included in this Lamrim text, Yes. the general understanding when we first hear that, that we Yes. say that there will be one part of it will be dedicated to Yes. the lower level, another part of practice dedicated three parts. So if we know that we from the middle part, we would shortcut the lower part and just step into the, so that's a little bit the question is where we are, so that we can start our practice from where we are. But now when we're talking about more details about motivation, Yes. maybe isn't that we should go all the way through From the beginning, that from the beginning to the end and building and with different motivation? How does it articulate? I see. It's a bit confusing. ད་ལྟ་དེ་ད་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་དེ་ད་ཉམས་ལེན་བྱེད་སྟངས་དེ་ཡོད་རེད་བ་རྒན། འདི་ད་ལམ་རིམ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་འགོ་འཛུགས། ད་དང་པོ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུའི་ལམ་ཉམས་སུ་བླང་། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་། སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་ཉམས་སུ་བླང་དགོས་རེད། ག་འདྲ་བྱས་ཉམས་ལེན་ན་ཡང་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ཉམས་སུ་མ་བླངས་ཚེ་ལམ་སང་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་ཉམས་སུ་བླངས་ན་འགྲིག་གི་རེད། ཡང་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་ཉམས་སུ་བླངས་ན་འགྲིག་གི་རེད། དེ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བླང་ན་ཡག་གི་རེད། ལགས། དེ་ན་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་བླང་ན་ལེན་ཟེར་དང་། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་བར་འདོད་དགོས་རེད་བ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་ལས་བདེ་བ་ལེན་འདོད་ཡོད་དགོས་རེད་བ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་འདོད་ཡོད་དགོས་རེད། རང་སྡུག་བསྔལ་དང་བྲལ་འདོད་མེད་ཅིག་མེད་པ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་བྲལ་འདོད་དེ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ས་མི་འདུག་རང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་བྲལ་འདོད་མེད་ན། སེམས་ཅན་གཞན་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ལས་བྲལ་འདོད་དེ་ཡོང་ས་མ་རེད། དང་པོ། རང་ཉིད་འཁོར་བ་དང་ངན་སོང་སྡུག་བསྔལ་འཇིགས་སྐྲག་བསམ་བཞག་ན། དེ་ནི་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་དང་ངན་སོང་སྡུག་བསྔལ་འཇིགས་པ་ཁོ་ཤེས་རེད་བ། ད་འདི་ལ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཡག་པོ་མི་འདུག་རྒྱག་ཡག་པོ་ཤེས་དགོས་རེད་དེ་ནི་བསམ། དེ་ནི་ཁོ་ཡིན་གཅིག་གིས་བྱས་ཏེ་བསམ་ནས་བསྡད་དགོས་མ་རེད་བ། མ་རེད་བ། དེ་ཡིན་ཙང་རང་མི་འདོད་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་བཞིན་དུ་གཞན་གྱི་མི་འདོད་རེད། གཞན་སྡུག་བསྔལ་དེ་ལས་གྲོལ་ན་བསམ་བསམ་པ་པོ་བདེ་བོ་ཡོད་ས་རེད། འདི་རང་གི་རང་གི་ནང་གི་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་ཡིན་འདུག་བ། འདི་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་དེ་རང་བདེན་ངེས་དེ་མ་རེད་ཟེར་གསུངས་ཡོད། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་ཡང་དེ་ནང་བཞིན་བདེན་ངེས་མ་རེད། དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོ་རུ་རང་སྙིང་འགྲོ་ནས་གཏོང་རྒྱུ་རེད་འདུག་དང་པོ་རང་གཞན་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྒྲོལ་འདོད་དེ་ཤེས་པ་ལ་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་བསམ་དགོས་རེད། རང་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་བསམ་ནས་རང་ཉིད་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དེ་སྡུག་བསྔལ་ལས་སྒྲོལ་འདོད་ཤེས་པ་བསམ་ནས་གཞན་ཡང་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་གཞན་མི་འདོད་པ་གཅིག་པ་རེད། ད་ཡང་དགོས་ས་མ་རེད་བསམ་ནས་དེ་ཤེས་ལས་སླ་རེད་ཟེར། So actually that we have to begin the practice from the path of small scope, because as it is the stage of path, you know, that which gradually we have to advance, you know, from step by step. Because, for example, like, in order to enter or practice in the path of the great scope, so in the path of great scope is that one develop a wish to free all sentient beings from the suffering and then provide them the ultimate happiness. So one wish to achieve enlightenment. So in order to have that motivation, so that we need to first, we need to have a wish for oneself to be free from the suffering of entire cycle existence and the lower realm. Yeah. So without that, one will not develop. If there is no renunciation, there is no compassion, we say. Yeah. So if we do not have a renunciation wish for oneself to liberate from the suffering, there is no way that we can develop wish that we wish other sentient beings free from the suffering. So therefore, that the path of small scope and the medium scope become like the preliminary practice in order to enter into the great scope, the practice of the great scope, preliminary practice or preparation, you know. So therefore, you cannot just jump, you know, like into the great scope. So we have to start from the small scope, then medium scope, great scope. Slow. Đó thì để trả lời cái câu hỏi là nếu mà nói rằng là đường tu có ba phần tùy theo căn cơ, thì có phải là mình, nếu mình thuộc căn cơ hạng trung thì mình nhảy vào tu ở cái phần dành cho căn cơ hạng trung và cái phần trước đó mình không có cần hành trì tu học hay là không? Thì thầy trả lời đó là cái điểm khởi đầu của chúng ta khi bước vào pháp tu này là phải bắt đầu từ đầu. Tại vì cái bước từ đầu á, nó sẽ là cái bước chuẩn bị, nó sẽ là cái nhân tố để nó đem lại cái bước sau. Thì cái ví dụ cụ thể, nếu như mà nói căn cơ thượng căn là cái tâm nguyện muốn giải thoát tất cả chúng sinh ra khỏi sinh tử luân hồi, đạt niết bàn giải thoát, thì nếu như mà chúng ta không có cái tâm nguyện muốn giải thoát chính mình ra khỏi sinh tử luân hồi, không thấy cái chuyện đó là cần thiết, thì không làm sao mà chúng ta có thể có được cái tâm nguyện muốn giải thoát tất cả chúng sinh. Đó, thì cái bước trước nó sẽ là cái nhân mà nó đem lại cái quả là cái bước sau. Thành ra từng bước, từng bước mình phải đi từ đầu và nó sẽ dẫn dắt mình, nó sẽ là một cái chuỗi nhân quả đi một cách rất là dễ dàng. Còn nếu mà nửa chừng mà nhảy vào á, thì là sẽ không có cái gì nó sẽ xảy ra cả. Tôi có thể nói tiếng Việt với anh cũng được ha. Dạ, dạ, dạ. Dạ vâng, nói tiếng Việt trước nha. Dạ. Là theo tu theo pháp Longgen này á, thì một đời có thể thành Phật được. Như nãy nói là trong bốn cái lợi ích đó, lợi ích thứ ba đó là có thể một đời thành Phật được khi hiểu được ý của Phật. Phải không? Đúng vậy. Dạ vâng, đúng vậy. Rồi, nhưng mà chính Đức Phật đó cũng đã qua bao nhiêu ngàn kiếp để trở thành Phật. Thành thử ra thì chỉ có sự mâu thuẫn khác không? My question is, therefore, benefit for practice the Lamrim Yes. Sutras. And the third one is to achieve enlightenment in just one life. One lifetime. In one lifetime, yes. Yeah. But you remember that the Buddha have to spend numerous lives in the past to achieve enlightenment. Yes. So anything is contradict? Contradicts. Oh. ད་ལྟ་ང་ཚོ་ད་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་སུ་བླངས་ནས་དེ་ཚེ་གཅིག་གི་ལུས་ལ་སངས་རྒྱས་ཡོད་རེད་གསུངས་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དེ་ད་སྔོན་གྱི་སངས་རྒྱས་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་བསྐལ་པ་མང་པོ་ཉམས་ལེན་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་མ་རེད། ཚེ་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་ཡོད་རེད་པས། དེ་ད་དེ་ཉིད་དེ་འགལ་བ་བཟོ་འདྲ་མི་འདུག་པས། འགལ་བ་གང་ཡང་མི་འདུག་ལགས། ལགས། དེ་ད་རུང་ད་ལྟ་དེ་ཚེ་ལ་སངས་རྒྱས་པ་དེ་གསང་སྔགས་ཆེ་ཤོས་རེད་ཟེར་ནས་རོ། ལགས། དེ་གསང་སྔགས་ཆེ་ཤོས་ཡིན། ལགས། དེ་ནི་གསང་སྔགས་སྨན་པ་རྒྱག་རེད་མ་རེད། གསང་སྔགས་ངེས་འབྱུང་བྱང་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་ཟེར། ང་མ་འགྱུར་བ་ཡོད་རེད། ལགས། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཡིན་མིན། དེ་ངེས་འབྱུང་བྱང་སེམས་ཡང་དག་ལྟ་བ་སོགས་ལམ་དུ་མ་ཆུད་ན། ལགས། ནང་པའི་ལམ་རྩ་ནས་ཆུད་མི་འདུག་ལགས། དེའི་སྟེང་ནས་དེ་ནི་མྱུར་བ་ཉིད་དུ་སེམས་ཅན་གཞན་སྡུག་བསྔལ། ལགས། དངོས་གནས་དྲང་གནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཆེན་པོ་དེ་ཚོ་ལ་སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་ལས་བསྒྲལ་བའི་ཐབས་དེ་ད་ཅི་དྲག་མྱུར་བ་ཉིད་དུ་ནི་སེམས་ཅན་སྡུག་བསྔལ་ཅི་ཅི་སྐྱེ་ཡོང་བསམ། དེ་ལ་ཁྱེད་ཡོད་ཟེར་བ། ལགས། དེ་ཁྱེད་དེ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་སྒྲུབ་མྱུར་བ་སྒྲུབ་ཀྱི་འོང་ན། ལགས། དེ་ནི་སྒྲུབ་རེད། དེ་ཡིན་ཙང་དེ་ད་ལྟ་བུདྡྷ་ཟེར་དེ་དེ་ང་རང་ཚོ་སྒྲུབ་དགོས་ཡ་དེ། སེམས་དེ་རེད་བ་ད། ལགས། གཙོ་བོ་ཏིང་ངེ་འཛིན་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་གནས་པའི་ཆེད་དུ། དེ་ནི་གླང་དེ་ཚེ་ལ་མི་འགྲོ་བ་ཅན་གླང་སྒང་ནས། དེ་ནི་དེའི་གྲོགས་བྱས་ནས་དེ་མགྱོགས་པོ་ཞིག་མྱོང་ཟེར་རོ། ལགས། དེ་ལྟར་འདྲ། ལགས། So, there's no contradictory because, according to Sutric system, this is like, in order to achieve Buddhahood, we cannot achieve in one lifetime, but it takes many countless lifetimes, yeah, in order to achieve Buddhahood. But the Vajrayana practice has these qualities, you know, that the individual practitioner can achieve enlightenment in one lifetime. So, but in, like, Buddhism practice, that Dharma practice, it has to be supported by practice of renunciation, bodhicitta, and the correct view. Yeah. So then, after practicing bodhicitta and correct view, when the great bodhisattvas, they enter into Vajrayana because they are very hurry, you know, to achieve enlightenment and to help sentient beings. So they are very in a hurry. So then that this Vajrayana has this method, you know, very special method that can lead the bodhisattvas to achieve enlightenment quickly, much quickly, you know. Does not need to, like, accumulate, like, many countless lifetimes, but in one lifetime. So then they develop a special type of meditative concentration, such as the meditations on wind and channels and drops, so forth. Yeah, there's a very secret, very profound practice in Vajrayana, so that can help the bodhisattvas, the practice, to actualize the enlightenment in one lifetime. Or, yeah, so that's the method. So there is no contradictory. So according to Sutric point of view, so it takes many lifetimes, but according to Tantra, Vajrayana point of view, that by undertaking the practice of Vajrayana, so that the bodhisattvas, the practitioners, can achieve enlightenment in one lifetime. གཞན་པ་ལ། Translate. གཞན་པ་ལ། Dạ, nó trả lời được câu hỏi của chú thôi. Cô trả lời, tôi dịch cho mấy người khác. Thì cái câu trả lời của thầy đó là không có cái sự mâu thuẫn ở đây, là vì đó là nếu mà nhìn theo cái khía cạnh của khế kinh thừa, tức là Bồ Tát thừa đó, thì như đã nói là trong Đại thừa nó có hai phần, một phần đó là hiển thừa, một phần mật thừa. Thì nếu như mà nhìn theo cái Nhìn theo mật thừa mà nói thì trong Thế Kinh có nói là Đức Phật tu vô lượng kiếp mới thành Phật. Nhưng mà nếu như mà nhìn theo cái phương diện của mật thừa, nếu như cho những cái người đặc biệt có cái sự thôi thúc muốn thành Phật rất nhanh để có thể lợi ích cho chúng sinh liền ngay tức khắc, thì có một cái phương pháp để mà tu trong một đời thành Phật. Nhưng mà cái phương pháp này nó cũng đòi hỏi người tu phải trước đó phải có được những cái yếu tố cần thiết để mới có thể tu được theo cái pháp này. Thì cái yếu tố đó không có phải dễ. Yếu tố đó là thứ nhất phải có được cái tâm buông xả, nói theo cách khác là cái tâm chán khổ sinh tử. Thứ nhì là phải phát được Bồ Đề tâm một cách rõ ràng. Và thứ ba là có được chứng ngộ về tánh không. Thì khi có được ba cái điểm này rồi thì chừng đó bước vào mật thừa có thể một kiếp thành Phật. If that's the case, xin hỏi, như vậy thì tại sao Đức Phật không áp dụng cái cách thành Phật đó trong một đời mà phải trải qua đến muôn ngàn vô lượng kiếp? Cái câu hỏi cái đó coi như đi ngược lại câu hỏi của anh Bách là coi có bị coi như mâu thuẫn hay không là vậy. Thì the question is, there is two techniques, of course, two way of practicing. Yeah. So the one is sequentially, Yes. going through eons of life. The other one is can be achieved in one lifetime. Yes. So in that's the case, the Buddha. So why didn't Buddha, you know, use or apply the second one in the first place? So he doesn't have to go through eon of lifetimes. Why Buddha didn't use that quick? Right, སངས་རྒྱས་འདི་ད་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ད་འདི་རིམ་པ་གཉིས་སོ་ར་སངས་རྒྱས་རིམ་པ་གཉིས་སོ་ར་གི་གསུངས་འདུག་གཅིག་ད་མདོ་ཕྱོགས་ནས་ད་འདི་བསྐལ་པ་གྲངས་མེད་བསྐལ་པ་མང་པོ་ཚོགས་བསགས་ནས་སངས་རྒྱས་པ་རེད། ད་སྔགས་ཕྱོགས་ནས་ཡང་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་ཡང་དང་པོ་རང་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཨ་ནི་སྔགས་ཕྱོགས་གཅིག་པུ་ག་རེ་བྱས་ནས་མ་གསུངས་རེད། དེ་གཅིག་པུ་སངས་རྒྱས། ལགས། གྲངས་མེད་གཅིག་པུ་ཡོད་རེད། ལགས། གྲངས་མེད་གཅིག་པུ་བསགས་ནས་ཁོ་ཡོད་མ་རེད། ལགས། དེ་ནི་མ་གསུངས་རེད། ལགས། དེ་ནས་དེ་མྱང་འདས་ཞེས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ། ལགས། ཨ་ནི་རིམ་པ་དེ་དང་འདི། ལགས། དེ་ནས་ངས་འདི་ཁོ་རུ། ལགས། ཉེ་བའི་མཐའ་རེད་པ་ད། ལགས། དེ་ནས་འདི་ཉེ་བའི་མཐའ་རེད། དེ་ནས་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་ད་དེ་ཕལ་ཆེར། So the reason is that the sutric system of the teaching, it is like the preparation, you know, for in order to undertake the tantric practice or Vajrayana practice, such as the three principal path, renunciation, bodhicitta, and the correct view practice of these three levels of principal path, yeah, renunciation, bodhicitta, and the wisdom that which realize emptiness or the reality of the object is, we call it common path, yeah, common path, yeah. So without undertaking the common path, there is no way that we can enter into the Vajrayana, you know. So that the perfection yana is like a course, you know, course of preparation to enter into Vajrayana. So there's no way that you can just jump, you know. You don't want to go to school and just go to university. It becomes like that. Yes. So which means Misleading. No, but because his question is why not only Vajrayana, yeah? Why didn't Buddha only teach Vajrayana? Because quick path, yeah? Alright, so câu trả lời. Dạ, rồi câu trả lời này xong rồi anh Châu anh sẽ còn hỏi nữa. Nhưng mà thầy nói rằng là hiển thừa đó, cái đường tu hiển thừa nó là cái bước trước của cái đường tu mật thừa. Cái đường tu hiển thừa nó sẽ là nhân. Nếu mà không có cái nhân đó đó thì tu mật thừa không bao giờ có kết quả hết. Thành ra không thể nào chỉ có thể nhảy liền vô mật thừa rồi tu một cái rồi thành Phật rồi cắt bỏ đi đường tắt. Không có đường tắt. Nếu mà muốn mật thừa có kết quả thì cái đường tu hiển thừa phải đi qua rồi. Đó. Và cái đường tu hiển thừa có thể gọi là đường tu phổ thông mở rộng dành cho tất cả. Và khi mình tu theo hiển thừa và đạt được ba cái điều kiện tiên quyết, đó là có được cái tâm chán khổ sinh tử, có được cái tâm bồ đề và có được cái trí tuệ tánh không. Được ba cái đó rồi bước vào mật thừa thì một đời thành Phật. Rồi anh Châu. Dạ, em có nhắc anh Châu. Okay, maybe next week more question. Yeah, next week. དེ་རིང་ཤ། Okay. Dedication. Dạ, bây giờ chúng ta hồi hướng công đức. Con You do in Tibetan or you want to do in Tibetan? Yeah. This prayer of dedication. Câu số 7, trang cuối cùng trong cái câu số 7. དགེ་བ་འདི་མྱུར་དུ་བདག་བླ་མ་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་གྱུར་ནས། འགྲོ་བ་གཞན་ཀྱང་མ་ལུས་པ། དེ་ཡི་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག། Maybe you can read in Nguyện nhờ công đức này, con sớm thành địa vị của Đức Phật Đạo Sư. Nguyện dẫn dắt chúng sinh vào địa vị giác ngộ, không chừa sót một ai. བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། We can recite together in Vietnamese. Dạ, xin đọc chung tất cả cái phần câu số 72. Nguyện cho Bồ Đề tâm nơi nào chưa phát triển sẽ nảy sinh lớn mạnh, nơi nào đã phát triển sẽ tăng trưởng không ngừng, không bao giờ thoái chuyển. གངས་རི་ར་བས་བསྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་འདིར། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི་གནས། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡི། ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། Nơi miền núi tuyết vây quanh, có suối nguồn an lạc của mọi sự tốt lành, là bậc tối thắng Quán Thế Âm Tenzin Gyatso. Kính xin Thầy ở lại cõi thế cho đến khi tận diệt luân hồi.